Katatũ kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ silikalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62 na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Mali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 07109900 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ na wĩkwatyo kana Wakatatũ waku nĩweethĩwa wĩ wa kwaĩla. Na ĩndĩ tũtanaminũkĩlĩlya mũthenya wa ũmũnthĩ, tweethĩa tũkwete kĩlungu kya ũsili. Na ĩndĩ ngũlilikany'e nĩ vala tũnengae kĩvathũkany'o kya aki na ũthasyo waku we ta wĩ mwene nthĩ. Tĩendeesya aki sya mwana, na ĩndĩ ũmũnthĩ tĩneenanĩsya kĩndũ kĩtawa basic needs. Kana o syĩndũ ila wĩthĩaa nĩ basic sya mwana, o ũkĩea mwana ũkasisya nĩwamũnenga lĩu ũndũ vaĩlĩte, ekala vandũ vailye ata, na maũndũ angĩ ma mũthemba ta ũsu. Twĩona wokili, na ĩndĩ nũndũ twaisye kana nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ twendaa kũneenanĩsya maũndũ ma mĩao. Ĩla mwana ũkũeewa vandũ vailye naĩ, akesa kũvawaĩa maũwau, akesa kũwaa na akakw'a. Vau nĩtwaasya Mũkenya. Lilikana kana kĩĩ ti o kya vaa, mwana nĩ Mũkenya, na nthĩ ya Kenya yendete Akenya mũno, nĩkwĩthĩwa ĩla weeka makosa, o naku ketha mwana ũsu no waku, mĩao ĩthaa ĩmanthĩte ũndũ ĩkũtethya Mũkenya. Na kwoou ve maũndũ o basic, ĩla wĩ vu mũsyĩ ta wĩ mũsyai, waĩlĩte kũsisya ũkethĩa kĩndũ kĩĩ nĩkyeekĩka ũndũ vaĩlĩte na mĩao yaatĩĩwa. Lilikana ngwĩaa kana ĩla watũla mĩao, mĩao ĩsu nĩkũkaa ĩkaũmantha na ĩkaũnenga ĩngĩ myũmangũ, na nũndũ ndikwenda wĩse kũkwatwa nĩ mĩao, tũatĩĩe mĩao. Nĩ kĩlungunĩ kya ũsili, na nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩna ũthokya, na ĩndĩ twĩna wokili kama kawaida. Nenda atũtavye ĩsyĩtwa yake, na ĩndĩ tũilika nthĩnĩ wa ũneenany'a wa syĩndũ ila basic mwana waĩlĩte kwĩthĩwa akĩnengwa nĩ mũsyai nĩ ta syĩva. Nĩ karibu. Asanti mũno, Caroline. Mbee nĩna mũvea mũnene nũndũ wa Mũtongoi TV kũnthokya vaa, nĩkenda tũvike na ũneenanĩsya maũndũ maseo, na nĩtũnga mũvea kwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha vamwe naitũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Diana Katumbi wa Ngei, na nĩ wakili, na nĩthũkũmanaa na ovisi wa Munyao Muthama and Kashindi Advocates, ũla wĩ based vaya Nairobi, Valley Road, building ĩtawa AEA Plaza. Kwoou wooka vu sixth floor, nũmbĩthĩa vu, na tũivikĩa na ũtetheanĩsya. Okay. Yes. Karibu sana. Asante. Vai syĩndũ asyai makatĩswa kwĩkanga oou. Mayasya ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatie, nĩmwa ndina mbesa, nĩ kyaũ katiba ka nthĩ ya Kenya katũvangĩte tĩkeanĩa. Na nĩmeaa no ũseo, nũndũ ĩla wĩthĩa watũla mwĩao wĩ katibanĩ kau, nĩvo ĩndĩ nao silikalĩ ĩkwambĩa ũkũmantha. Nĩw'o. Na nũndũ nĩenda wĩkale kwaku ũatĩĩe mĩao, tikyo kĩtumi twĩ vaa. Ndavye mũsyai aĩle kwĩka syĩndũ syĩva, nĩ syĩndũ syĩva sya lasima waĩle kwĩtha akĩka mwana, nĩ kenda ĩkĩthye mwana ũũ nĩweana nesa, o ve o kĩsomo, o ve o syĩndũ ingĩ mbingĩ, nĩ kenda ese ũtw'ĩka mũndũ mũseo wa ũtethya nthĩ ya Kenya. Ĩĩ. Asante mũno, nũseo mũno nũndũ wa ĩkũlyo yuyu. Ntisũngĩa ĩkũlyo yu nenda kũtwaa katika Article 53 of the Constitution. So the mwĩao ũla main wa rights sya mwana. Na wasisya Article 53, ĩprovidea rights syĩtawa right to nutrition, right to shelter, ngũa, mĩĩle ya mwana, health care, that is, kũsisya kana mwana ũũ nĩwa ena ũima wa ũima wa mwĩĩ. So isu syonthe nĩ jukumu yaku ta mũsyai kũ make sure nĩwa providea mwana. Na nengĩ katiba kaĩtye kana mũsyai, ĩthe na mwana, na ĩthe na inyia mena equal rights sya ũprovidea mwana. So o ũyĩkala vu mũsyĩnĩ nĩwaĩlĩte ũmekea sure kana mwana waku nĩwamũmanthĩa kya ũya, nĩwamũmanthĩa vandũ vaseo ũtonya ũkoma, akathyũmũa o vuvu, na nĩwamũmanthĩa kya ĩkĩa. Matukũ aa wĩtembea o kũu Ilovi ũkethĩa ve syana mbingĩ syĩ katika streets. Nĩwatata ũsisya syana isu, syĩ o vala syumĩte. Wakili? Yes. Vau ĩtinanga, ĩvinda kwauie mbua mbingĩ nĩyomboie nyũmba. Na yomboa, na yomboa, na nũndũ ĩla negligence ya mũsyai, ekala akasisya akethĩa, okay, ngalama ya thayũ yĩ o ĩũlũ, nĩw'o. Lakini mbua ndĩnookie yomboa nyũmba. No isisya ũyĩthĩa vala syana isu ikomete. Nyũmba ĩmwe nĩ ta mbomboku o ngalĩko ĩmwe. Like room ĩmwe nĩ mbomboku. Na ona wasisya, ona wiki ti ta wĩthela, nyũmba ĩsu nĩkũomboka. Tiilea ngalama ya thayũ yĩ ĩũlũ. Na maybe no, ndwĩ na ũtonyi wa kwĩsa kwaka nyũmba ĩsu. Yu nĩenda kũkũlya, mĩao ndĩĩsa kũatĩĩa mũsyai wekete negligence ĩsu, ona eka nyũmba kũomboka. Ũkethĩa mũtau wa kĩko, kana ve kĩko kingĩ vyũ kĩsĩlĩte va, kĩsĩlĩte vala syana isu siũkoma. Yu kĩĩ kĩoneka nesa mĩsyĩnĩ, kyooneka mũno sukulunĩ. Ũkathi ũkethĩla sukulu isu ilasi isu syĩkũomboka. Ũkala twakĩsa syana ila kyoo, vala syana syũi kyoonĩ. Sukulu isu no ikwatwe nĩ mĩao. Yu kwĩ ĩla tũweta basic needs. Vala mwana ũkwĩkala, vala mwana ũkũsomea, environment ya mwana ũsu yaĩle kwĩtha yĩ sawa. Nũndũ nengĩ ĩla ũkũwaa. Nĩw'o, nĩw'o. So, twĩnene yu ta ngalĩko ya sukulu, leadership ya sukulu nĩyaĩlĩte make sure the environment nĩ friendly kwa mwana. Nĩ kenda wĩthĩe ĩinaete madhara. Ve saa ingĩ wĩkalaa ũkew'a ve syoo fulani silikile, na labda ve andũ malikile syoonĩ isu. So, ta leadership ya sukulu nĩmwaĩlĩte ũsisya mũkethĩa mwĩka daily, mwĩka routine inspection. Ketha nĩ syoo nĩwa make sure syĩna, syĩ condition ila itonya kũtũmĩka. O naku kwaku ndũsiasya ũkethĩa wĩtũmĩa kyoo kyaĩlu. Kwoou ndũkekale ovisinĩ ũtoiona kũya ũkeka inspection ũkasisya ĩ kyoo kĩĩ nĩkĩtũmĩka nĩ syana ii syĩ vava. So, ti ona mũsyai, ona vala wĩkwĩkala, pia make sure the environment is also friendly kwa mwana waku. Nyũmba, ĩla nawona nyũmba ĩw'aa kũtumbũka. Ona ethĩwa nĩw'o tũilea labda vena thĩna wa ũkwati kana ata, lakini tene ndyonaa andũ mayĩtana mũkakima mavali, mũkakima, mũkaka nyũmba vu ndũmu, mwana ũtonya ũkoma ũkethĩa ndena, vaina exposure ya any mbanga ĩtonya kumĩla. So mũsyai ndwaĩlĩte kwosa jukumu ĩsu ũkethĩa no wa provide mwana na reasonable, like, environment ĩla nĩ friendly ya mwana, nĩ kenda wĩthĩe ndanavikana ku affectiwa. Ona twĩnene ĩũlũ wa healthcare, na sa ona mũsyai wambĩaa kũthi clinic kya mwana e ĩvunĩ yaku. Na right ĩsu ya ũima wa mwĩĩ nĩ right waĩlĩte ku make sure nĩwa mi enforce nĩ kenda mwana ndakavikie kwĩana ena maweeku ma mwĩĩ. Wakili, yu vau waete point ĩngĩ, tĩnaneenea mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation yaneenete yĩkasya ĩ, 50% ya eĩtu aa o anini makekũitava. Syana syoo syexposeawa kwĩ maũwau maingĩ nũndũ wa kũfail kũthi kiliniki. Maybe nũũsisye ethĩa ve kĩndũ ũteenda ũthi kũthimwa vu kiliniki. Na ignorantly, ayemwa ĩ kiliniki. Ayĩsa ũkaisyaa mwana ena mathĩna. Na nengĩ nĩ ta maketie kwona it's a norm. No ũndũ wa kawaida, mwana no ũsyawa na akakw'a. Lakini yo mĩao ndĩmavatie. Nũndũ mwana ũsu ũkuĩte ena right ya kũtwawa sivitalĩ akasiw'a kana e sawa, eka we mwene. Nĩw'o. Nũndũ vaatĩ ũneenea isyana. Na mĩao ti ũkĩsa kwosa mũndũ ũsu. Nũndũ yu, for example, yĩla mwana wasyawa, kana mũndũ mwĩĩtu e mũito, na kwa bahati nthũku, a choose kunya ĩvu yĩu. Na mwana ũsu oka ethĩwe o mwana mũnene na atiwe ndoonĩ vandũ kana kũndũnĩ kwĩ takataka, mwana ũsu ndĩw'aa no kũmanthwa inya wa mwana. Ndĩw'aa no kũmanthwa. Na amanthawa nĩ kenda awĩwe ũsu. Amanthawa a face kyaũ? Mĩao. A face mĩao. A face mĩao. Ũtonya ũka ũkethĩla cases sya matukũ aa mbingĩ nĩ mũndũ e victim. And I'm sorry to say, no kĩndũ kyũkaa mũndũnĩ, lakini tyo ũseo tũmatavye mĩao. Wosa waiwewa nĩ ndakĩtalĩ vaa vailye ona no yambĩĩa ũkĩa. Ndakĩtalĩ ona mala maingĩ ĩla mũndũ wewa ũsusye CS kana syĩndũ sya mũthemba syenda kũkĩwa saii, endaa mũno kũ save mwana ũsu kũte ũinyake. Okay, no mu agree. But enda kũ save mwana ũsu nũndũ kwĩ mĩao ĩũngamĩĩe kana kau. Na yu ĩla mũndũ ũkũka nĩwaitavaa, nĩwamanya ũndũ wĩthaa ailyĩ. Na ayĩsa ũkosya kana kau aikanenga ũla ũwau. Nũsĩ vau ve mavĩtyo. Wĩ ona right ya kũsũvĩa mwana ũsu aume healthy enough. Kwoou ĩla twĩkwasya aki sya syana, ona kau kenda, ndũketĩkĩle ũka subject mathĩnanĩ. Ĩĩ. Katonya kwĩsa kaitw'ĩka kana kewa kakw'e ke kanini. Nũndũ wa negligence ya mũsyai. Nĩw'o. Sometimes no nasa no negligence. Na yu mũndũ ũmwe angũlye, kwani ngaĩ mothi kiliniki, nĩngũtũla mĩao? Na mwana nĩ wakwa ĩ. Nĩsĩ, yu ona ndimũsũngĩa ũsu no ũkũlilyu. Nĩsĩ onake ena right ya kwĩtha na ũima wa mwĩĩ. Na nengĩ, nĩ kenda kũ avoid complications ila itonya later sikoka, ũkethwa wĩna complications, na ũkethĩwa naku o katika safarinĩ ĩsu nĩwaũmĩa, nĩ ũseo ũkathi clinic, nĩ kenda ũkethĩa no wathimwa, ũkekalaa wĩthimwa, ũkamanyĩka kana wĩna ũima wa mwĩĩ ũendee kwĩka ata, ũendee nesa. So, ti ũseo kũvũthĩĩsya. Ti ũseo. Nũndũ at the end of the day, kĩla twĩratisya nĩ kũsave mwana ũyũ, o naku wĩ ta inya. Ĩĩ. Okay. Kwoou kũemwa ĩ clinic nĩ ĩvĩtyo? Nendasya kana nona life begins, life ya mwana yambĩĩa enda. Ti sawa sawa? E ĩvunĩ. E ĩvunĩ. Ti sawa? Nĩw'o life ya mwana yambĩĩa. Na nĩ kenda, pia onaku nĩ kenda wĩthe na ũima wa mwĩĩ. Ndwa realize kana wĩna mwana ũkuĩte. It is good. It is good. Vai mwĩao ũthi ũtawe kotini ũwe we myo i clinic. Ndio kama na mwĩao ũsu. Lakini it is good, twaisye ve kĩndũ kĩtawa law and morality. Ti sawa sawa. It is good wende, kenda ũkethĩa no weka routine check up. Na ve na reason nĩkĩ routine check up syeekĩiwe. Na ũla wekalile nthĩ ona ve ũseo wa amama aitũ menda ĩkyaũ sivitalĩ for routine check up. Ve o kĩtumi ti mana. So nĩtonya kũimiza mũkaenda clinic from the day ume wa realize kana wĩna mwana ũkuĩte. Nĩ kenda wĩthĩe no maisha maku nĩmatonya ũsũvĩwa na ma mwana ũkuĩte nĩmatonya ũsũvĩwa. Nũndũ ona ndwĩsĩ mwana ũkuĩte aketha kyaũ maishanĩ make. Yeah, and it is a blessing. It is a blessing. Wow. Kwoou andũ maende kiliniki. Maende. Not because vai mũndũ ũkũkwata kwĩ yu nĩ ũkwata nũndũ ndwendaa kiliniki. Yes. Lakini kama savu, mwana ũsu esi ũkwatwa nĩ thĩna waĩ ũtonya kũ control va eonda. Ũkona, yu kĩndũ kĩu na nĩkĩkũnaa mũndũ. Kwĩkalaa wĩsĩ mwana wakwa ena thĩna fulani. Na aumisye thĩna ũsu, negligence ya kwema ũthi kiliniki. True. Right. Mwana atwawe kiliniki. Na ĩndĩ nao yu twĩ o vuvu, vai andũ vethaa ndĩni yĩtawa, okay, ndisi yĩtawa ata na ndimĩquote, nũndũ ndisi. Masasya, kana kawa kavoyewe, kaikatwawe sivitalĩ. Yu, ũke wĩse kuwa wakili. Ve mwana ũkwie vandũ, na mwana ũsu akwie. O taĩtye atwawe sivitalĩ, na kwatw'ĩka ndatwawa sivitalĩ nũndũ ndĩni yoo ndĩtĩkĩlasya mwana ũsu atwawe. Na nũka nĩwakw'a, yu vala ve kĩkw'ũ, mĩao nĩvo ĩlikĩlaa. Yu navo vau mwĩkaa. Watoto sisya katiba, nĩsyoka ĩngĩ katibanĩ. Ĩĩ. Ka providĩte kana mwana ena right ya protection. Yes. Protection kuma vala ve mũsyai. So ndwĩkala na mwana mũwau nyũmba ĩ, nĩwasisya mwĩao ũsu ũndũ wĩkwasya. Na nĩsyo tũkĩtaa negligence. Negligence. Na ve mwĩao ũtonya, ve hatua ũtonya kwoswa because of negligence. You have a duty, duty ya care, ya ku provide care kwa mwana waku. Mwana waku. So, ũkekala nthĩ, na ũisyaĩĩsya mwana e mũwau, ndũmũwaa sivitalĩ, nĩ ya ndĩni yasya ata kana ata, isu nĩ negligence, na nĩwĩkwosewa hatua. Yes, ndũkatie maũndũ ma religion, kana maũndũ ma, you know, syĩndũ isu mũsyĩta ata? Hatua ya katiba, hatua ya katiba. At the end of the day, ona katiba kaa, ona kayĩtĩkĩlya freedom of worship. Ve vandũ valikaa ũkasisya ũkethĩa naku mwa. Nĩsĩ, me ovo, ona nzanzo ikwa siendee we waie. Ithyĩ we believe in God. I will believe in God, ũsyaisye mwana akwe. Ketha no ũtonya ũvoya, ũvoya avoye. Masasya ĩ, Ngai atetheeasya wĩkĩte ata? Wĩtetheesye. Wĩtetheesye. So, ndũkekale nthĩ weteele miracle. No ũseo pia ũka seek medical attention. Yes, healthcare is a right ya mwana. Ĩĩ. Ndũkeseteela mwana esositĩwe. Mĩya elika. Na nĩkyo wonaa saa ingĩ andũ aingĩ, sorry to say this, but ũkwesa wĩtha mũndũ ena disability, mwana asyawa ena disability. Saa ingĩ nũndũ wa ũvũthĩĩsya syĩndũ ii sya medical check up, ĩla ũkuĩte mwana. So, nĩ kenda twa avoid complication isu, mwana wasyawa ena disability, nĩ ũseo ũkatĩĩa ũndũ mĩtalatala na ũndũ daktari Wakili, kĩĩ ndĩsĩ tĩkakĩelesya ata nũndũ ta mũsyai, katiba nĩkaũnengete right ya kũsũvĩa mwana, ona ũima wa mwĩĩ wa mwana ũsu. Na ũndũ wakili waweta, kwa imagine ũyũ ta mũsyai, ũsiasya ũkethĩa kana kaa kakwa kawaie, kana kena disability, ekalĩle wheelchair nũndũ wa thĩna waĩ wĩka ata? Ona mĩao nena nĩkwĩsĩa, mwana ũsu maybe twe kwĩthĩa mũndũ mũnene mũno. Na waĩlĩte kwĩthĩa na right ya ũsũvĩwa, ethwe itembea ota syana ila ingĩ. Ona twĩneenea mĩao, mwamba kwĩtha na utu. Sũvĩa mwana ũsu waku. Nũndũ ũndũ watwĩa nĩ baraka. Na ndũtonya ũmanya mwana ũsu akatw'ĩka kĩĩ. Naku nĩwavindĩĩisye vaa wĩw'a ũte, ve kĩndũ ũtekwenda kwĩka. We, ĩmene we mwene, lakini sũvĩa mwana. Nũndũ nĩ right yake kwĩkala e mũsũvĩe. Na ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũneenea pia twĩneenea katika rights sya mwana. Wetha wĩna mwana na mwana ũsu e abled differently. Sisya wĩthĩe ona ndũnamũvitha, nĩwamumaalũkya, nĩkenda atetheke ta ala angĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩmavithawa. Nĩmavithawa. Mũndũ akasya, "We, ũũ wakwa no ndienda andũ memanya kana nasya mwana wĩlĩ ũũ." Ũimũvitha, na by the way, na syĩndũ sya silikalĩ iyũka. Iyũka, ndũmũlie yandĩkĩthye. Nĩw'o. Ĩĩ, nde, at the end of the day, ngwĩa ũsu nĩ Mũkenya. Kenya, silikalĩ ya Kenya ĩsyaĩĩsye mwana ũsu. Na ena rights ta andũ ala angĩ, equal rights ta andũ ala angĩ. Yes. Ĩĩ, so mũikavithe syana nĩkwĩtha me abled differently. Ndũkambithe. Umĩlya mwana na kũndũ wĩw'a kũnengana maybe support ĩna ĩkũnengwa some andũ ala me abled differently. Make sure nĩwaumĩla na mwana waku nĩwavika na ũtetheka. Yes. Yes. Na yu mũsyai tuyamboi ũthyũmũonĩ. Lilikana kana mwana ũsu nĩwamũvata right ya ũmũtwaa kĩliniki. Nĩwooka wamũsyaa ena mathĩna. Nĩwamũvata pia right ya kumaalũka kũneena na andũ ala angĩ kana kwĩswa kũtethw'a nĩ silikalĩ. Ndũkwona vau no kwovethya mwana? Ĩkũlyo yĩu ĩkũlyo no yĩsũngĩa, umĩlya mwana atetheke, lakini siĩa thĩna ũsu wa mwana kwĩsa ĩtha e disabled na kũ seek the right medication ĩvindanĩ ĩla wĩ mũito. Tendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Wavinya Ndeti kwambĩa mũvango wa kwaĩlya malelũ ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ. Sukulu wa mũsingi wa Vinda Mĩambanĩ Kitui kũendeea kũvingwa nĩ ngusanĩsyo sya kĩtheka. Ngavana Wamatangi easya omboe viasala syake Ilovi nĩ ũteti ndaketye ũngavana 2027. Na Kindiki kwasya silikalĩ nĩyumĩtye silingi bilioni 6 kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu wana ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na maandĩko measya, taĩle ĩthĩwa tĩsĩ kana mwĩĩ wakwa nĩ ĩkalũ ya Ngai. Kwĩ andũ angĩ ũkwataa wona kana mĩtwaano maikalaa mĩtwaano nũndũ maumanĩwe. Ngai ndendaa kũũngama na aimũkitĩa Navothi, ayĩĩvanĩsya vandũ aĩvanĩsye Navothi, nũndũ nũnooaiwe na mũũnda wake wooswa. Vandũ vala va mwanya Ngai ũtonya kwĩkala, na ayĩkala kwa ũvuany'o, na ayĩũtethya, nĩ nthĩnĩ waku. Laana, ekĩsw'a laana. Angĩ mekĩsw'a laana ya kĩsirani, ekalaa akũnĩtwe makovi nĩ mũsee wake. Enda ũmwĩe atĩĩ, nĩũaĩte, na ĩngĩ nĩwosete. Vala ngitĩ ĩnalambalambĩlye nthakame ya Navothi, vo ngitĩ ĩkalambalambĩlya nthakame yaku. Kaivalĩ, vakuvĩ ngelany'onĩ. Maombi yangu yafike kwako. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya, ĩndĩ yu tienda tũneenanĩsye kĩndũ kĩĩ wĩthĩaa mwana nĩwasyaiwe mũsyĩ, na nũndũ wa ngalama ya mĩkalĩle ĩla tĩkwĩtĩkĩla na kĩla mũndũ kana vaa Kenya nĩyambatie, lakini mwana ti mũnini. Na kĩndũ kĩĩ tĩkyonangaa mũno kũu mataoninĩ. Ũyĩthĩla nĩkalaa town na ndinaa mbesa nesa, lakini nũ subject syana ii syaku mostly ivĩsĩ. Nĩnĩsĩ nũkomanĩte na twana tũnini tũita njugu. Tavia ii mũno nĩsyonangaa ngalĩko ya coastal region. Ũkethĩla kana kanini nĩkaa in the streets keta masyĩta, Mabuyu. Nĩ mabuyu, nĩ njugu, na tũkũyũ tũngĩ ndesĩ twĩtawa ata, na korosho. Mĩao ya Kenya yaĩtye mwana athũkũme avikya myaka yĩana, na nũkwona tondũ mũseo mwana kũsubjectiwa ũthũkũminĩ e o mwana mũnini wa sukulu, yaani euma sukulu wĩyookĩte ota kĩndũ fulani, mahali fulani. Ti ũseo, kana vai makosa ma kũmantha mbesa, lakini vaa mwananĩ kũmanthanĩ kwa mbesa kwa mwana, akũetee mbesa. Kana ũkethĩa wesisya akethĩa, nyie yu nĩamba ũlika, nĩ ta mũjengo ĩĩ, kana nĩamba kũikwĩka ta nĩmanthe mbesa, nĩ kana nĩũe vuku mũsyai mwalimũ ũmbĩtisye. Keka, kosa ngelekany'o ya kana kelĩtu. Nĩketiwe ĩvuku, ĩthe ndevo akaũĩe, inyia ndevo akaũĩe, kana maybe kũla inyia wake watwĩwe mayĩw'anaa na nũkũkĩa kwĩtya ĩthe yake, na imanya nĩngũmantha mbesa nĩyĩũĩe yĩla ĩvuku. Mĩao yaĩtye ata mũndũ wĩ ũkili? Okay. Ĩngĩ nenda kwasya kana nenda ngũtwae katika mwĩao wĩtawa Children's Act, ũla ũtonyete ũnengana definition ya ĩ, we mwana nũũ? Who is a child? So, tũineenea mwana katiba, mwĩao ũsu wa Children's Act waĩtye kana mwana nĩ mũndũ w'onthe ũla ũtavikĩte myaka ĩana? 18. So, ũsu nĩwe ũkwĩtwa mwana. Na wasyoka ĩngĩ katibanĩ, Article 53, wĩthĩa kavatanĩte mwana kũthũkũmĩthw'a atavikĩe ĩla myaka. Kũthũkũmĩthw'a kũ nĩ kũi kũthũkũma aete kyaũ? Aete income, aete lĩu, ũtw'ĩke nĩ ta we ũkũsũvĩa andũ mũsyĩ. Yes. Katiba nĩkaleanĩte na kĩndũ kyukyu. Ta wĩ mũsyai nĩwe wĩna right ũyu ũkamanthĩa mwana, ũkamũetea. Lakini ti mwana aende akamanthe aete. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ syana mbingĩ isyasya ikethĩa ĩ, o kĩu neetwe sukulu nyie nakĩtya, ona nĩnĩsĩ inyakwa ndekyosa. Number two, ve mĩsyĩ asyai nĩ disabled. Na kamwana kayambĩa kwasya, kwanza nĩngwambĩĩa ota mandasi. Na ita mandasi, ita mandasi, aisaithana na andũ athũku. Na kana nĩ kana. Ona mbesa isu nĩ kũywa, akaema kwĩsa ũkwata kĩla ũkwendaa. Kana akethĩana na andũ athũku o ũthũkũminĩ ũsu. Nĩw'o. Nairobi, wathi ũkomanaa na twana tũu tũita switi, o kũu street-inĩ, akakwa, ninunulie. Kwamba ũla unasoma, ĩĩ, nĩ sukulu, nzomea sukulu fulani. Na ũkasisya ona ũkethĩa ona inyake nĩ mũndũ ũkwete. Na ndisi nĩ kũema kũelewa kana mwana ũsu aĩle kwĩthĩwa akĩewa, kana nĩ wendi mwingĩ wa mbesa. Yu ndisisya ngalĩkonĩ ya kũtaa mũsyai. Nĩwambie kũlwa kana ĩ, mwana ũũ ndaĩle ateteea. Mwana ũũ nĩũkomana na mũndũ ũkwenda i mbesa mũno, akavanga, akana ve ũkũla ũkũkeka. At the end of the day, nthĩ nĩthũkie na yenda mbesa. Yenda mbesa. Lakini nao mĩao ya nini ndĩvatanie, ndĩleile yasya mwana asũvĩwe. Yu, nenda kũnenga example ĩmwe, mũthenya ũmwe nĩtembeete o Nairobi. Nakomanie na kelĩtu kanini o vau nzĩanĩ ya o vandũ town street-inĩ. Na nasisya kelĩtu kuku, no ta kaĩ na twasye myaka 10, 11, na kelĩtu kakuĩte mwana ũngĩ mũnini mũongo. Na naĩ na my colleague na nongama. Na netha nĩ interested kũmanya. Okay, kĩona 11 to 12 years, lakini kena mwana mũongo. Kakuĩte mwana mũongo. Mwana nĩ wako. Mwana nĩwe naendie nakakũlya ĩ, mwana nĩ waku? Kambĩa, "Aiye, ti wakwa. Mwana nĩtũsyaanĩw'e." Na namũkũlya ĩ, "Na wĩka ata vava?" Ambĩa ĩ, "Matũmiwe nĩ inyia moke meke ata? Moke ũta. Mamanthe, mavoye." Oh, mekĩta ũ? Mevoye, na mena tũswiti meũta makwete, na bado maika ata? Maivoya mbesa. Namũkũlya ĩ, "Na mamu eva?" Ambĩa, "Mamu ailye ngalĩko ĩva? Ailye street-inĩ ĩngĩ." Nake aendee na maũndũ make. Yu namwĩa, "Ndũ tũi vala ve kyaũ, ve inyia waku, wĩthĩe nĩtweka ata, nĩtwaneena, nũndũ ndwaĩlĩte kwĩtha vava." Na nĩwaendaa sukulu, kambĩa nĩkaendaa sukulu, lakini mũthenya ũsu kainai, nũndũ kũyĩ lĩu, no nginya moke meke ata, mamanthe mbesa. Na na insist andwae kũla kwĩ inyia wake, lakini katoroka, kayaathi. Wajanja. Wajanja sana. Nũndũ yu waatĩĩa ona inyia ndaĩ vau, ndaĩ vakuvĩ. Na nũndũ nĩethĩe nĩna interest wa manya kaumĩte va. Nũndũ ona kambĩa mekalaa Mathare. Na ĩla konie twĩna a lot of attention ya ũmanya wethĩa nĩkekata, nĩkatoloka kathi. Yu watotha ũsisya, ũũ nĩ mwana ũtũmĩtwe nĩ mũsyai. Ũũ nĩ mwana ũtũmĩtwe nĩ mũsyai. Na nĩ mwana wa kelĩtu. Yu onetha eta sweet ĩ, mwana ũyũ mũ expose kyaũ? Kwĩna maũndũ maingĩ maendee town. Ti sawa sawa. Ũnũ expose mwana, na pia no ũkuĩthĩtye mwana ũngĩ. Na nĩ mwana mũnini bado. Kethwa ngũkũlye ta wĩ mũsyai ĩ, kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte? Na nĩ mwana wa Kĩyaĩlĩte. Mwĩĩtu. Na wenda, na nĩ mwana wa mwĩĩtu, na wenda ende akamanthe mbesa. Na plus aete. Yu ona kena ũjanja ũkũkenga yu. Na nĩkangengie na kathi. Na ketha kena ũjanja waĩka maũndũ maingĩ. Waĩka maũndũ maingĩ. Yu tũisyoka o kũu ũtũinĩ. Nũtonya kwĩthĩa kana kamanyie ke o kanini. Nĩkaĩle kũutĩa mũndũ kĩw'ũ. Kakakwata mbesa. Okay, akili yake yĩana ũu. Yĩana ũu. Na wetha nũkũuta kĩw'ũ, akeyĩvĩa fees. Ona mĩao ĩilikĩla, vu ona ve some point. Lakini nũmanya kana kũutanĩ kĩw'ũ kĩĩ nũkwĩthĩana na andũ. Nũmanya kana mwana amanyĩa mbesa ona akaatĩa sukulu, o aĩvĩte ovisi, amanthe mbesa sya kwĩka kĩndũ kĩngĩ. Yu kĩla kĩvo nĩ, yu nona yu o tondũ ũkwasya mwana ũno wathi akauta kĩw'ũ akanewa mbesa. Yu nyie ngũutĩwa kĩw'ũ, nyie ngũutĩwa kĩw'ũ wĩna makosa. Nũndũ ũũ nĩwene nĩ mwana mũnini, na ĩsu nĩ child labor. Then etha wĩona ngoo ya ũtetheesya. Enda wone mũsyai wa mwana ũũ, sisya ũndũ ũtonya kwĩka ata, kũtethya, etha ve vandũ ũtonya kũtethya. Lakini ndũkanenge mwana ũũ wĩa aũtethesye in return of ũmũĩve. I don't, ndiona ĩsu yĩ right, eh? Lakini ethĩwa nĩtũtonya kũsupport, tũsupport syana. Ona ethĩwa ti kana kaku ũsyaĩte, support, ona ethĩwa nĩ kana ka mũsyai, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwa avoid kĩndũ kĩĩ kya ũthũkũmĩthya syana syĩ anini. Ona we ũthũkũminĩ, nũndũ ona ve angĩ maendaa kwasya nĩ ũvũa ngũa na mwĩĩtu wakwa. Na ngũa isu mwai mwavũa, ũla mũvũĩaa ndanendeew'a nũndũ mwavũa. Na ĩndĩ mwana ayambĩĩa kwona inyia ake aitavw'a naĩ, evo. Nũkwona, mwana ũsu ndena, ti ũseo mwana kwona inyia ake aitĩtĩw'a. Onetha eĩ o weka, mwana ũũ atethya wĩa ena wana wake, nĩngĩ ko mũndũ mũima. Na the moment ũmũkũlya syĩndũ mbingĩ, nĩmew'aa nĩ, akaesa kũilĩĩlwa, nĩtiie kĩndũ kyakwa vaa, na nũndũ nĩwe ũkũutaa kĩw'ũ vaa, na yu vala kĩ, mwana mũnini akeana ena kyaũ, ena kĩvũvũ. Nũnenge example ĩngĩ ya syana kũvũvũanaw'a. Vena ĩthaũ yĩneekawa nĩ syana sya sukulu fulani. Na syana isu nĩsyesie kwĩsa kwĩkĩwa tear gas. Mai present kĩla mona nĩkyo kĩseo. Mavundĩtwe nĩ mwalimũ, na matekwona ũthũku wa kyaũ, wakyo. Na wasisya, secondary school, nyie ndisoma ndyĩsĩ kana ĩneesĩ tear gas, but syana isu syoka syethĩana na tear gas. Tear gas, yes. I present kĩndũ kĩla monaa takyo kĩseo. Na actually, maya on a national level, ti level ĩ vaa nthĩ, which means mambĩĩie o kũũ nthĩ. Ma gain courage ya kĩu tũkwĩka ĩ kĩseo. That's why manengwa another chance, na mesa kũng'aĩa mpaka vaa ũlũ. Isu no syana. Na yu ndũka ũsye, nĩ sya subject watu syĩndũ syonaa syĩ nthũku, nĩ sya methĩa me anini. Na yu, ona nũndũ maybe tũtesaa ũlikanga o kũũ nthĩnĩ, a lot is happening. A lot is happening. Numaa sukulu, Ngai ngavũĩe mũndũ ngũa, ngathambye mĩio, anenge mũtu. Nũke nĩ winyakwa. And mayũka kũlwa nĩ kana ĩ, ũũ no mwana wa sukulu. Na so many responsibilities wanengiwe nĩ inyake. Yeah. Mwanya onetha mwana nĩ mũsyai nĩ disabled, asisye ũndũ ũkũea asisye ũndũ ũtonya, matonya. Wethĩa ona ethĩwa maũndũ ma mũsyĩ nĩmatetheanĩsya, na twinailĩĩla responsibility syonthe na jukumu ila syonthe syĩkwa na asyai mwananĩ. Nĩ kũmũ affect ona masomonĩ make, ona kwĩanana kwake, mentality yake ĩkethĩawa na problem, nũndũ nũkwona mathĩna ala ũendee na ũvitĩla. Ona saa ingĩ yu ona watũma mwana aende akate, labda ona atonya ũlea ũwĩwa. Wona, mwana ũsu akethĩwa na perception fulani ya life. Yes. So, nĩtwaĩlĩte ũsisya ũkethĩa ta asyai, twina burden syana mũno. Okay. Na ĩndĩ vena kĩndũ kĩngĩ, vena video ĩmwe ĩnaenda viral kwa Facebook mũno. Na ĩnatw'ĩka kĩveti kĩĩ nĩkĩtwaĩtwe, na wĩthĩla mũsyĩ wĩ o thĩna. Na nũndũ wa kĩĩ, kĩveti kĩĩ nĩkĩendaa kũna biashara, kĩtũ kĩkwate o mbesa. Na mũsyĩ ũsu wĩ kana. Na yu video ĩnaĩ traumatizing mũno nũndũ mũsee ũsu anaendie ia eose ka video kanini. Aikũna kana ka mũsyĩ ũsu nũndũ wekosa ya kyaũ? Ya inya wake. Mama yako ni malaya na nitakuua. Mpaka kana kau nĩkanasasya, "Baba, usiniue." Na yu wasisya, okay, mawĩa me na thĩna, lakini syĩndũ imwe andũ mekwĩka nĩsyĩkweta a very big impact kwĩ syana syoo. Kwĩ syana, nũndũ kana kau kakona ĩthe, kona ĩthe kweli. Aye, aye. Kakona mũndũ mũthũku. Kakona inyake kasya, "Nĩ taw'o watumaa nĩkũnwa." Nĩw'o, nĩw'o. In the name of wĩmantha mbesa. Lakini nengĩ, ndikwona point ya mwana ũndũ ũtonya kwĩtha akĩarasiwa nĩ ĩthe yake mũsyai nũndũ wa makosa maingĩ. Vayaĩlĩte. Yu ona kĩndũ nĩtonya kũimiza mũsyaĩĩsya nĩ kana twĩthĩe na culture kũya mĩsyĩnĩ, twĩthĩe na culture nzeo. In as much as tũtonya kwasya mĩsyĩnĩ labda kwĩ na ithokoo ila syĩthĩawa kw'o, lakini yu ithokoo ta isu mwaĩlĩte sort privately ona mũta involve syana. Nũndũ kĩndũ Tita, tita. Akethĩwa uncomfortable. Ĩĩ, na ena right ekala mũsyĩ ũsu aiwa kũu nĩkw'o kwoo, akese kwĩkala aiwa ta wĩ kambi. Nĩw'o. Ũkona, no ũseo mwana anengwe mũuo ũla waĩlĩte mũsyĩ. Wakosana na kĩveti kyaku, ma nũndũ mũsolve out of syana isu sitevo. True. Ĩĩ, ona nengĩ ona mũndũ tũkosana na kĩveti kyake, na maineenaa na simũ, neenany'a na simũ na mũkau, lakini make sure syana nĩsyĩw'a syĩ mũsyĩ. Mwana eetya kĩndũ, ndakaumangwe na ĩthe yake, kana akaumangwa na inya yake. No mwana oyu, lakini ĩla ũkũneneva, amanye ũw'o, ũketha wĩ thĩnanĩ. Na nengĩ ũsu ti w'o ũtanu. Mwana aewe na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aneneva amanye, "Aa nĩ asyai makwa, nĩmandethisye, na nĩngwatĩĩa mĩao ũndũ vatonyeka, onakwa nĩmatethye in the right way." Ndũkese kũtraumatize mwana nũndũ wa ithokoo sya o vau mũsyĩ. Kana ũkethĩa nũndũ woona ũyĩkwa kĩndũ kĩthũku wĩkĩtwaa mwananĩ. Kĩu kĩyaĩlĩte. Nyie nĩtetea syana, na nĩtetea nĩatĩĩe mĩao. Nĩw'o ũneenany'a wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ wakili, tiamatavya syĩndũ mbingĩ. So, nĩvo ngwasasya kana yu ona meko maku ta mũsyai, wosa, yani ĩvindanĩ yĩĩ, mwana amina ũvikya myaka 18, ũketha wĩ accountable for your actions. So make sure ũyĩka meko, ũyĩka maũndũ nĩwaatĩĩa mĩao na nĩwasisya interest sya mwana, nĩ kenda wĩthĩe in future nĩwetha ndwĩ blamiwa nũndũ wa your actions. Kĩndũ kĩngĩ ndonya kwongela nĩ kana ta mũsyai, saa ingĩ nĩwĩthĩaa labda katika kwĩana kwa mwana na masomonĩ make, labda ena interest ya kwĩka a different, maybe enda ũtw'ĩka mũtangaasi. Sawa sawa, lakini we wenda wĩmwĩa ende ũkatw'ĩke mũsikalĩ, wĩmũforce ende akeke labda field ĩla ũte interested. No ũseo ũkanenga mwana chance, nĩ kenda ũkethĩa nĩwapursue kĩla ũkwĩw'a kyaũ ena interest ya kwĩka. So ndũkamũforce aende akeke kĩndũ kĩla ũkwĩw'a atena passion. Eka atĩĩe kĩla ũkwona kĩtonya ũmũtethya na kĩla ena interest nakyo, nũndũ labda nĩkyo kĩtonya ĩtha kĩmũtethya. So, o ta mũsyai, tũsisye wĩthĩe no twalũnga vau, na tũiũforce syana syende sikeke maybe syĩndũ ila itakiwa ikwenda, but syatĩĩe their passion na interest. Thank you. Mũiko ũũ wĩtwa wa Gen Z. Wĩtwa wa Gen Z. Na nĩ andũ mene nthĩ mũno. Nĩw'o. Na wona wa maforce nĩmeũkũkĩa na nĩmekĩka kĩla ũkwenda. Lakini mwana ũsu akekalaa na kĩtau kya mathĩna ngwona. Nĩnamawetie, na ndyanewa mwanya wa kwĩthukĩĩsya. Na nĩona nĩ ta kyo kĩtumaa atindie mayĩatĩanĩa kũu. Ti kũmaanisha nĩ atumanu, nĩmesĩ kĩla mekwenda. Kũu mũsyai, mĩao ndiũkwa kũkwata, nũndũ mwana nũmwĩie asome atw'ĩke ndakĩtalĩ, na endaa ũtw'ĩka mũtangaasi, kana vice versa. Ĩndĩ ti ũseo. Ũseo. Mwana ũũ ĩthukĩĩsye, ĩla ũkũka kwenda, "Ndimi nataka kakua hii." Mũkwate kw'oko mũtwae vau. Nĩ kenda nene fail, ndakaaĩsosyoka kakua kwĩie, ndiakwĩie nendaa kĩna. I have a friend of mine, atw'ĩkĩthiw'e mũsikalĩ. Na yu ĩla meũthi kũya kaũnĩ, wĩthĩaa e feel, "Hii kitu ni daddy aliniforce." Amũnenga thĩna wa ĩla ũkũthea ũsikalĩnĩ. Lakini keka nĩwamũnengie o mwana na wendo mwingĩ mũtae. By the way, mathĩna aa tĩsoveaa kũu mũsyĩ, keka nĩtũtũmamina nesa, tĩso ikoti. Nĩtetea syana ndiasya manenge methukĩĩsye. Ona mũika wa Gen Z we wĩthukĩĩw'e, ũyĩthukĩĩsya Gen Z ambĩĩa na vaa kwaku. Mwĩthukĩĩsye. Endaa ata? Enda kwĩka ata? Na nĩndĩ we, mwew'a nenge koti ĩlikĩla va, ĩndĩ mĩao yĩvo ĩtũsanze, nĩ make right. Na wasanzwa nĩ mwĩao sanzĩka. Nũndũ wona walea, nĩ kũkwata ũndũ vataĩlĩte. Nĩw'o. Nengane namba yaku, nĩkenda tũmine kĩlungu. Sasa nĩ asanti mũno. Nesa mũsyaĩĩsya wendo ngwatya nambanĩ ya simũ, no ũngũnĩe katika 0781 56 99 98. Ũminĩte kũkũna namba ĩsu no ũngwatie na tũkavikĩa na ũneena na kũsisya ũndũ tũtonya ũtetheanĩsya. Okay, ve mũndũ wangũlya kotinĩ kũũ wĩthĩaa koti wĩ vaa nũndũ Ilovi ti o vaasa. Nasya, ta nĩ wakili nĩthaa makoti onthe ma Kenya. Okay. So, nĩendaa kotinĩ syonthe Masakũ, Nairobi, Murang'a, everywhere, Mombasa, everywhere. Kwoou aũkũnĩe nũndũ nĩtonyetha wĩ based kotinĩ ũmwe. Yeah. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndia ũtũngĩa mũvea nũndũ wa ĩvinda yaku. Na nĩngĩ kĩla ngwendeea no ũtukũ wa kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Kũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩ na ndakĩtalĩ wĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833 kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center. Yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũnengelelya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe, na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa ayũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kwambĩa mũvango wa kwaĩlya malelũ ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ. Sukulu wa mũsingi wa Vinda Mĩambanĩ Kitui kũendeea kũvingwa nĩ ngusanĩsyo sya kĩtheka. Ngavana Wamatangi easya omboe viasala syake Ilovi nĩ ũteti ndaketye ũngavana 2027. Na Kindiki kwasya silikalĩ nĩyumĩtye silingi bilioni 6 kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya, nenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV na namba itũ ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, twĩ kĩsevenĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ twambĩĩe nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Masakũ, na mũno ala methĩĩtwe mainyamaa mũno maũndũnĩ ma ũkui kumana na thĩna wa malelũ kwanangĩka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ndũanĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwambĩĩsya walany'o wa kũtemwa kwa malelũ aa, kana Barabara Mashinani Initiative, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Lilongwe, sokonĩ wa Mũtitũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana Wavinya nĩwaelesya kana walany'o ũũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya mĩkalĩle ya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkui nĩmethĩwa me maĩlu. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ, Dan Mwongela, aendee na kũua ngewa ĩsu na nũkũtũnengeleelya yavya. Twĩsonga na mbee, sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wĩ Mĩambanĩ, kana Mwambanĩ, Kitui Central, kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa asyai kumya ũnyungunyĩko kumana na kĩla meũweta ta kwoswa kwa kĩtheka kya sukulu kwa nzĩa itaĩlĩte, nĩwaendeea kwĩkala wĩ mũvinge kavindanĩ kau. County Commissioner vamwe na director wa kĩsomo kaũntĩnĩ ĩĩ measya silikalĩ nĩendee kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ii nĩsyathela, asyai mayasya mayĩtũnga syana syoo sukulunĩ ũũ ngusanĩsyo ii itambĩte kũthela. Onesmus nũkũtũelesya. Sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wodinĩ ya Mĩambanĩ Kĩtui kya Katĩ, no ũvingĩtwe ĩtina wa asyai kũvetanga amanyĩw'a maileana na kĩla manaweta ve na sehemu ya kĩwanza kya sukulu ĩsu yosetwe nĩ mũndũ na kwaka nyũmba sya kũkũnĩwa atandĩthya vala makwenda kĩwanza kĩu kĩtũngwe sukulu, no kana matũnge amanyĩw'a moo. Ũũ nĩw'o maũndũ maneilye mwambĩlĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ, asyai asu maivetanga amanyĩw'a moo sukulu. Nĩtũumya syana sitũ sukulu nũndũ wa mũndũ ũla waakie sukulu kĩwanzanĩ kitũ, vuloti syake, ambĩĩa ũteea mĩkũka, vangi, ũkĩ. Syana sitũ nĩvo syauma sukulu, syendaa, syĩnyw'a, o na syũkaa sukulu saa ingĩ manyw'ĩte, ũkwĩthĩa makwenda kũvũa mwalimũ. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũnu aweta kana maovisa ma itheka nĩmatambũka sukulunĩ ũũ wa Vinda kũthĩnĩkĩa vata ũsu, vala waweta kana kũvetanga amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩ asyai nĩ kũtũnga amanyĩw'a na ĩtina kĩsomonĩ. You can see the DCC Kitui Central has left already. They have gone for a baraza with the lands people so that they can be able to get the correct information that is required, and if need be, initiate the process if there is any need. Of course, there is a process of recovering public land if lost and where there is a title. Nullification process is not just going and pronouncing that we have today recovered this piece of land, you can just go. There is a process to it. So I'm also requesting parents to be patient. Withdrawing kids from school is not assisting in any way. We are losing time that is precious. Teachers are idle. And at the end of the day, we'll resolve the problem. Maovisa ma itheka meikwatwa kũmanya kana kĩtheka kĩĩ kĩkwetwe kwĩthĩa kyosetwe nĩ kya sukulu kana nĩ kya mũndũ mbene. Director kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Khalif Isaac, nake nĩwaweta maovisa ma kĩsomo nĩmatambũkĩte sukulunĩ ũsu kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũthĩnĩkĩa vata ũũ no kana amanyĩw'a masyokethye masukulu ta tene na kĩsomo kĩyĩendeea. As to Vinda, the county commissioner and his team and our ministry, we are handling. Even yesterday, I went to Vinda Primary. That will be sorted out. There are two issues there. There's that closure of school by parents, and there is the land dispute between the school and somebody who encroached into the school. The land issue will be handled by the Land Commission. The school should continue. We are putting all efforts in place. It will function and they will open either today or tomorrow after the baraza by the NGAO team and our team that is proceeding there. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala makũsĩa amanyĩw'a 190 ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KJSEA na maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati na manooswa nĩ Elimu Scholarship Program, vala makũlekasw'a no kana kũthi masukulunĩ ala mosetwe, vala makwĩkwatw'a kũlika masukulunĩ asu wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ kwosa kĩsomo na ũito na kũveta maũvĩngĩĩsĩko ala methĩĩtwe vo. Aineenea sukulu wa eĩtu wa Tala kyathĩnĩ kya kũnyaĩĩkya ilovia sya basarĩ, Mule aweta ve vata ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũtwaĩsya ũneenany'a wa kwongelanga ilovia ila ivathĩwe kĩsomo na kũete wĩananu nongi kũeka kũvinyĩĩa amanyĩw'a yĩla meũsoma imanyĩsyonĩ nene. Boniface. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana ethĩwa nĩvethĩwa na ũneenany'a wĩna ũmĩlu mwingĩ, nĩvatonyeka kĩsomo kĩkethĩwa kya mana kwĩ sukulu sya sekondalĩ na sya mũsingi va Kenya, ũndũ ũla waĩle ĩtha mokonĩ ma ayumbe na kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyaĩla. As a country, we must start an honest conversation regarding education in this country. And I want to join my colleague, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, that if we are serious enough as a country, we are able to fund free primary, free secondary education, and support students at the university. We require only 30 billion shillings. Kĩĩ aweta kana kĩtonyeka kwĩsĩla wĩany'a wa masavu mena ũmĩlu na ũthei katĩkatĩ wa ayumbe na silikalĩ ya katĩ, na ĩngĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩmaeka ũvinyĩĩka nĩ maũndũ ma kĩsomo. I want to urge my colleagues, members of parliament, if you are honest enough, we release 10 billion shillings from our kitty. The Equalization Fund releases 10 billion shillings, and the government releases 10 billion shillings, and we have free primary and secondary education in this country for all Kenyan students. Then we strengthen the end. And we review the model of funding in the universities to be affordable to all Kenyans from all walks of life. Ĩngĩ ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩany'a wa ilovia wĩna wĩananu mwingĩ ĩũlũ wa amanyĩw'a ma masukulu, kũĩkĩĩthya vai amwe manaũmĩa kana manaĩva ilovia mbingĩ kũvĩta ala angĩ. We cannot have a situation whereby one student in the university is paying 500,000 and the other one is paying 25,000. The constitution is very clear that there must be equitable distribution of resources in this country. We are just demanding as Kenyans, let the constitution be implemented in totality and there not be any further discrimination of Kenyan students going to the future. Ĩngĩ kũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana nĩyaveta mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa amanyĩw'a ma grade 10 ala maendee na ũvĩngĩĩsĩka kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o. The national government, through the Ministry of Education and the entire stakeholders, to kindly, kindly move with speed to resolve the confusion at grade 10. Please, I want to urge the government to move with speed to resolve the issue of confusion within grade 10. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana silikalĩ nĩminĩte kũnengane mbee wa silingi bilioni 6 nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe mũvĩtu kũkita na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, vala silikalĩ ĩnenganĩte lĩu, kĩw'ũ, ndawa na syĩndũ ingĩ kwa ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao ũũ. Kindiki asya kana silikalĩ nĩkũendeea kũnengane silingi bilioni 1 kĩla mwei kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao ũũ, aikũlya makundi angĩ kwĩyumĩlya na kũtetheesya aa. Angelina. Yes, please, let's be upstanding. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo kya 14 kya ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesye kana ilovia ii ivanĩte kũkitana na mũnyao, kũnengane lĩu, kĩw'ũ na kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ isio ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao vamwe na kũtetheesya indo. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently. And we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. Nũkũweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyongela bilioni ingĩ 4 kĩla mwai kũtetheesya isio isu, aimakũlya ene nthĩ maikaĩthĩwe na wia nĩkwĩthĩwa nĩmakũvikĩĩa kũtetheka. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. 2 weeks ago, actually last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Ĩngĩ yu nĩwaumya wĩtano kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kũmĩkwata mbau silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata na kwĩanĩsya bilioni 2 na ila syĩthĩĩtwe ikosekana kĩla mwei kũanĩsya mũvango ũũ. Kenya has already made the commitment for 4 billion shillings every 30 days, and will review the situation based on the information we receive. I therefore want to assure all the people of Kenya that the government considers the situation as a serious situation, and the government has mobilized all available resources to prevent loss of life and loss of livelihood to the people of Kenya. So we're taking action. There was a bit of delay, a bit because of the holiday season, but I think from this week we'll see a lot of action everywhere. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, Ahmed Abdillahi, nĩwakũlya matambya ala maĩlĩte mavikie kwoswa mĩtũkĩ kũsianĩa mbanga na wasyo isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao. The poor performance of the recent rainy season has resulted in inadequate water recharge, deteriorating rangeland conditions, reduced agricultural production, and increasing humanitarian pressure. While ASAL counties are the most affected, spillover effects are increasingly being felt even in non-ASAL counties through rising food prices, water stress, and in many cases, livelihood disruptions. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nenda kũnengelelya ngewa ĩla nĩũtavĩtye ĩla yĩendee kũua nĩ Dan, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, na nĩyavya yasya atĩĩ, nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Masakũ, na mũno ala methĩĩtwe mainyamaa mũno maũndũnĩ ma ũkui kumana na thĩna wa malelũ kwanangĩka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ndũanĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwambĩĩsya walany'o wa kũtemwa kwa malelũ kana Barabara Mashinani Initiative nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Lilongwe, sokonĩ wa Mũtitũnĩ, kaũntinĩ ya Masakũ. Ngavana Wavinya nĩwaelesya kana walany'o ũũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkui nĩmethĩwa me maĩlu. Dan. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ nĩ vaa kĩwanzanĩ kya Lilongwe, kĩla kĩ Mũtitũnĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Vaa nĩwaelesya kana kũthooa kwa matinga aa 13 meĩtha maitetheesya kũvingũa na kwamya malelũ ala maminĩte ũthĩny'a ene nthĩ malikĩte isionĩ sya ndũanĩ. For too long, our ambitions were held back by tired, broken machinery. We had the will, but we lacked the tools. Progress was slow and delays were costly. I can say again, that era ends today, ladies and gentlemen. Today, we are not just launching equipment, we are launching a new era of self-resilience. I am proud to unveil 10 brand new graders, two high-performance rollers, one heavy-duty wheel loader. Kwa ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana kũvingũa kwa malelũ aa nĩ kwĩanĩsya watho wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũndũ ene nthĩ aingĩ yu ala methĩĩtwe mainyamaa isionĩ sya ndũanĩ meĩtha matonya ũtambũka isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvikya malĩu moo masokonĩ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũla mananyamaa vau ĩtina. When I took office, I gave you my word, chakula mezani, pesa mfukoni. You cannot put food on the table if the farmer cannot reach the market. You cannot put money in your pocket if the trader is stuck in the mud. Roads are the veins of our economy. If they are blocked, the county cannot breathe. I promise that we will not just talk about wealth, we will build the foundation for it. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla malelũ me kĩvathũkany'o maendee na ũseũvw'a vaa kaũntinĩ ya Masakũ, wĩvo lelũ wa Katangi, Kĩthimanĩ, Kathalanĩ, Kaveanĩ na Nzaikonĩ, o ũndũ ũmwe na ũla wa Kinga Airways, isu syonthe iminĩte kwĩkĩwa lami, o kũu malelũ angĩ maendee na ũtemwa na kwĩkĩwa maramu. Mashinani program to the next level. No more waiting for contractors. No more excuses. We are going to grade thousands of kilometers in-house, saving millions of shillings that will go right back to serving the citizens of the great county. Since the launch of the Barabara Mashinani program, we made significant strides, including 3,158.39 kilometers of roads graded. As we witness this great milestone, we must appreciate that road is never just a road. Ĩtambya ĩla yĩendee na ũkathĩĩwa na andũ me kĩvathũkany'o vaa kaũntinĩ ya Masakũ, mevo ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o ala mananyamaĩte mũno myakanĩ mĩvĩtũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntinĩ ya Masakũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũkĩte endeea kũtũma woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũsomea kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Nĩtũkĩte. Ũĩmi. Matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea yaũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Nĩmĩa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Na nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi ĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩĩte maisha ata. Twĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩnĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu wa wĩa aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 07109900 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na ĩndĩ twĩsonga na mbee. Minista wa kĩw'ũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, asya kana angangany'a ala mevo maũndũnĩ ma kĩw'ũ mayĩsiĩĩa maũalyũku ala maendee kwĩkwa kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa makambuni ma kĩw'ũ ma kaũntĩ. Kuyu asya kana kaũntĩ ya Masakũ nĩnengetwe ĩvinda ya myaka 3 kwaĩlya makambuni ma kĩw'ũ na kwaĩlya ũthũkũmi, ayasya kana ndetĩkĩla maũndũ ma ũteti kũsiĩĩa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩw'ũ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Yasya. Waziri Kuyu eweta ngavana Wavinya Ndeti ta wanengiwe ĩvinda ya myaka 3 nĩ Senate kũĩkĩĩthya nĩwalũnga maũndũ ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kambuni sya kĩw'ũ ila syĩ Masakũ. Twĩ mwaka wa 13 kuma devolution yeekiwa, na nĩmũtavya nesa, candidly, ĩla andũ masasya nĩtumanĩle. Kwoou twĩeleza twĩneenanĩsya ngewa ya thĩna wa kĩw'ũ. Problem ĩla twĩ nayo Masakũ na yonekie nĩ Senate mwaka wa 2023, ĩla twaendie kũ defend water companies katika County Public Investment Committee ya Senate, nĩmatũtavisye nesa, nĩmaumisye governor directives na mamũatĩĩsya valũa ewa, "You have 3 years to restructure to bring water reforms in the county." Na mwĩao wasasya ekĩe task force. Ekĩa task force, yathiũũka Masakũ yonthe, yanengane recommendations. Recommendations isu nĩsyo mũnonie through the governor na ngazeti board ĩmwe ya Machakos Water Sanitation Company PLC. Company isu ndũyaĩle kwĩka kĩla sub county yĩtha na regional office. Yu ndatĩka ĩtũneena Masinga vai regional office vandũ ũthi ũweta ngewa ya kĩw'ũ. Twaĩlĩte na regional office ya water service provider. Mũthi ũkũsisya ngewa ya ũreticulate kĩw'ũ, last mile connectivity, akasisya maũndũ asu, ũkasethĩa kĩla mũndũ ena kĩw'ũ, na kĩithũka, kĩisũvw'a ũnĩnĩ. Kuyu nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ angangany'a ala ũkũweta ta methĩĩtwe maileana na mawalyũku aya, na vala waweta ndeĩsa ũmanenga yanya ya kũlikya ũteti ĩsesonĩ yĩĩ. Nĩnĩwie andũ maneenie mavoko, and I want to address them now specifically. Reforms isu sya kĩw'ũ tũikũũngamya. Nĩtwĩsĩ kĩla kĩũtuma mũneena nĩ your vested personal interests, and we are not interested in them. Nyie ngĩneena nĩ Masinga ũmũnthĩ nĩnaweta kana I'm moving forward, nĩngwĩkĩa syĩndũ sya kĩw'ũ in order, no matter the consequences. Somebody has to do the right thing. Na ĩvinda nĩyĩvikie, ndiũ postpone, na ndienda ũneenewa. Nĩngwĩka ũndũ mwĩao ũmbĩaa, nĩ kana kĩla mũndũ akwate kĩw'ũ. O ĩngĩ nĩwavyaĩa netheka ũneeni wa amwe ma ene nthĩ kuma Mavoko, ala mewetete mena mũvango wa kũthamĩĩsya maovisi ma kĩw'ũ kĩlio mbungenĩ kya Yatta. Vai ũndũ twĩtha tũineena ũmũnthĩ, ũkambĩa Syokimau vaithaa kĩw'ũ piped, ati menyw'a kĩw'ũ kya ndovoi. Ata? Twĩtha tũineena mũkambĩa Githunguri na Joska kũi kĩw'ũ, ati manyusaa kĩw'ũ kya ndovoi. Na mũimbĩa ati twenda self preservation ya mũndũ ũmwe ũmbakĩtwe nĩ mĩkora broker enzake. Nye katika nzĩa ya kũreform syĩw'ũ, I'm not taking any hostage. Na nĩmũtavya in the next 2 to 3 months, company isu yĩtha yĩ operational, nĩ kana tũmĩnenge tũthĩna tũũ tũnini twa ũndĩlũ na ndovoi syonthe syĩ Masakũ syonthe, kĩla region ĩnewe ndovoi syayo. Wĩsĩthĩa the problem sya ũresolve ĩsiw'ũ nĩ local. Nakwa nĩtianĩw'e na my core mandate. Core mandate ya county nĩ kũ provide ĩ commodity. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya Kenya nĩyendee kwaka kĩsese kya mwaki wa sola kũya kĩsionĩ kya Baricho Water Works kauntinĩ ya Kilifi kĩeleelonĩ kya kũolanga ngalama ya kũkũna kĩw'ũ kauntinĩ ya Kilifi na Mombasa. Mũlati ũũ ũtwaiwe nĩ ikundi ya Coast Water Works Development Agency ĩla ĩtetheetw'e na ilovia kuma venginĩ wa World Bank ungu wa mũlati wa kĩw'ũ na ũtheu, vala ũkwĩkwatĩw'a kũtheesya mathiĩ ma kĩw'ũ, ma mwaki wa sitima, ala kwa oyu mavikĩte katĩ wa milioni 60 na 70 kwa mweinĩ ũmwe. Angela. Mũlati ũũ ũla ũkũtwaĩwa nĩ mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Coast Water na vengi wa World Bank ũvanĩte kũolanga ngalama ya mwaki wa sitima kuma milioni 70 kwa kĩla mwei, ngalama ĩla yĩthĩĩtwe yĩikwatĩkana kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ya Mombasa na Kilifi. Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. So because of that, there has been a lot of challenges. The bills are very high. Currently, the bill is about 60 million Kenya shillings per month. So we have been having donors, especially our development partner is World Bank and others, the AFD and all that. But World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. We negotiated and they agreed to do this solar, it's called what, solar power plant, so that it can reduce the power bill for this plant. Engineer wa mũvĩa ũũ wa Coast Water Works Development, David Kanui, nĩũkũweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnany'a na Kenya Power, aiweta kana yu ũtũmĩi wa sola kũnyaĩĩkya kĩw'ũ nũkwĩthwa wĩmaolea ngalama ya kũkũna kĩw'ũ na kũĩkĩĩthya nĩkyamavikĩa ene nthĩ kavindanĩ kala kaĩlĩte. So what we have done is that this plant has a capacity of 4.6 megawatts, the solar system. It has a capacity of 4.6 megawatts. And basically what it will do is that it will power all the boreholes, 11 of them. Then it will also power the high lift to Malindi. That's phase one. Phase two will come in the near future, and phase two will now be powering the pumping of water to Mombasa. Currently, this phase one is for Malindi high lift and the boreholes. Phase two will be high lift to Mombasa. Sola ii yu syĩthĩwa syĩkũna kĩw'ũ kuma kwĩ ndovoi 11 na kũĩkĩĩthya kana nĩkyamavikĩĩa ene nthĩ ma Malindi kauntinĩ ya Kilifi, vala kĩlungu kya kelĩ kya mũlati ũũ kĩkwĩthĩwa kĩete sola ingĩ sya kũkũna kĩw'ũ nginya kauntinĩ ya Mombasa, mũlati ũla yu ũkwĩthĩwa ũyola ngalama ya mwaki kwa silingi milioni 10. Components that we use, like solar panels, their lifespan is over 25 years. The other components, we have a small battery bank, which is helping to even out and stabilize power. If there's a passing cloud, then at least they can continue to work, and also, and especially, it gives the signal to the system so that during the day, they are able to harvest as much of the sun as is possible. Now, the lifespan of the batteries is, we are using lithium ion batteries, and it's about, what, 10 to 15 years. After that, then we will need to replace. Expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million. Of course, you have seen we have had some disconnection here and there. When we are not able to pay the bill, Kenya Power is very quick to disconnect because they are also collecting revenue, and we don't have problem with them because when we talk to them, they always reconnect and we pay the bill. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Aĩmi ma maembe kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda ngavana wa kaũntĩ Mutula Kilonzo Junior alikĩlĩĩle ũthooi wa maembe ala kana ũla meũweta nũlikĩtwe ũlũsani nĩ maovisa ma silikalĩ ya kaũntĩ yake. Aĩmi aa ma maembe kuma Kalamba meweta methooew'a maembe moo kwa silingi 3 kwa kilo ũte na wĩw'ano ũla metĩkĩlanĩte na silikalĩ wa kilo 1 kya maembe kũthooew'a kwa silingi 19. Ken nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo, aĩmi aa meweta kana oyu maendee kũtalany'a wasya wa maembe moo kũya mĩũndanĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũkũna mũũngũ mbũlĩoka kũthooa maembe mathĩte kũa maembe kwĩsĩla ngwatanĩo sya aĩmi ma matunda kana cooperatives nĩ kana mathiwe nĩ mũtambo wa matunda wa Kalamba ateo yaema kũa. Mwaka wĩyo nĩw'o wĩ na maembe kũndũ kũtano mbee wa mwaka ũtĩ, na kũkovika ĩyo. Andũ ala makũtesaa maembe na andũ ala manũsũasya maembe katika kũmindo mũtambo, ona tĩtĩsyomo, ona town elo yĩmwe. Na mbali na kwĩya nĩ chairman, nĩ mũsani, na nĩ representative wa Nzaũ ngalĩko ĩno nyũkũ. Neteelete maloli. Neteelete maloli tĩse kũa maembe. Tethĩa mũtambo nĩwusũie na wekĩa 240 tons. Tinendeka, ĩni nyosu, tinendekaa tani 14 sya mbaĩ. Kwoou nĩasasya vatonyeka kwa nzĩa zote tĩtavw'e ũla ũnowie maembe, ũla ũnaetie maembe katika kĩpindi kyu, ũla wetie 240 tons, tani tietaa 10 kwa matukũ elĩ kana matukũ atatũ, inaetiwe ata? Na nũũ? Nĩnesĩlaa va? Na ũla responsible nũũ? Aĩmi aa mayonany'a wia wa kana ve ũlũsani ũtwaiwe nthĩnĩ wa ũthoosya wa maembe kĩthiinĩ kĩĩ kya Kalamba, vala menda Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũlikĩla katĩ na kũthiana kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Yu manausũie kĩthiinĩ ata ithyĩ twambĩĩte kũlea kwosewa maembe maitũ? Ũu nĩw'o tũũkũlya serikali yaitũ nzeo kaũndĩnĩ ya Makueni ĩtongoew'e nĩ His Excellency Governor Mutula Kilonzo a intervene ena atongoi ala angĩ onthe na MCA. Twĩ na speaker vaa nĩweew'a kĩĩo kitũ, mamanye ũndũ tũtonya ũtetheka kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Maembe asu moswe nũndũ nĩmekwanangĩkĩa mũũndanĩ, na tũĩmĩte na ngalama, ndawa ila tũtũmĩĩte nĩ mbingĩ. Kavindanĩ kau, spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu nĩwaweta ta mbunge ya Makueni nĩmeũlikĩla katĩ kũsimana na athũkũmi ma silikalĩ ya Makueni ala malikilye ũlũsani ũthooanĩ wa maembe kauntinĩ ya Makueni. Tũyĩvũa ngũĩ na ĩlaa ya mũembe ya mwananchi, picks sya mwananchi, nũndũ yu kĩĩ kĩvingũie mwanya kwa mbuloka mambĩa kwasya, ona mwalea tũteea kĩthiinĩ kyusũie, kwoou tũteei kĩlo kĩmwe kwa silingi 3. Na nũndũ farmers nĩ desperate, oyu maendee na kũũmĩa. Kĩndũ kĩla kĩendee vaa, chief executive wa Kalamba, tũyaĩthĩwa kĩndũ kya mũthemba ũsu, no mũvaka tũkwatanĩsye ĩũlũ wa kĩndũ kĩkĩ, maembe metw'ĩka nĩmovingũa, nũndũ tethĩa ve kolokolo ũendee vo, you will take personal responsibility, na tũsakũle ta mbunge tũsisye wĩa ũndũ ũthũkũma, na ĩtĩ siasa, na tũyĩũvũa ngũĩ. Nũndũ matunda ma andũ ma Makueni nĩw'o uchumi wa andũ ma Makueni. Syana nĩsyaĩle kwĩtha syĩndie school fees, kana alimũ makathwa fees nũkw'a next week andũ mathoosye maembe. Lakini confusion ĩla ĩlikile aĩminĩ vaa, atumĩa manyusaa ndawa sya pressure sya mbio mambata, maina mbesa. We can't allow such nonsense at this time. Kuma 2014, ĩla tweekie kĩthii kĩĩ, we have never been in a situation kĩthii kyu kĩtausũaa matukũ ala angĩ. Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Nzaũ Ĩkilili Kalamba kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũngĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Vinya wa mĩĩ yitũ umaa malĩunĩ ala tũĩsaa, na ũui wa malĩu aa wendaa ũtũĩka, kuma kũvuva mwaki, kũtinĩsya mbisũ, o na kĩthimo kya kĩw'ũ. Kĩtũngũũ nakyo nĩ mũkangĩle, na ũtũĩka wa kwĩvũa ũkaya vate tiki. Komana nakwa, Chef Betty, kĩla Wakana, kwambĩĩa saa 12:40 nginya saa 1:25 sya wĩoo, twongelange ũtũĩka witũ mbisũnĩ, tũikunĩkĩla mĩuĩle kĩvathũkany'o yĩvo ya matukũ aa ya kumya lĩu frijinĩ nginya ya myaka ya tene ĩla twekasya kĩinga. Ndũkavĩtwe, nũndũ mbisũnĩ nũũkulya kĩndũ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yĩembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yĩembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Sheikh akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Ama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya the handout. Malea kũka, ũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Shetani Lava Flow nĩ mavia ma kĩvuthĩ ala makwatĩkanaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩ nĩnakũelesya Shetani Lava Flow, kana mavia ma kĩvuthĩ, kana kĩvuthĩ, nĩmo maseũvĩtye syĩma sya Kyũlũ. Nĩnĩsĩ syĩma sya Kyũlũ syĩ nguma kwa andũ aingĩ. Mũkamba w'onthe ũla wĩna myaka ĩnasonganga ũkamũkũlya, vai ũmwe ũtenthwa esĩ syĩma sya Kyũlũ. Na ĩndĩ mavia aa nentha ngĩũnengelelya kana ngĩkwony'a, aya nĩmo maseũvĩtye syĩma isu sya Kyũlũ. Kethwa nũkwenda ũtambũka kĩsionĩ kĩĩ, no masaa 5 ũtwaĩte ngalĩ yaku kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Ngavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwaneena kumana na kũomboangwa kwa maviasala kauta make ala me kĩsionĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ayasya kĩĩ kyumanĩte na maũndũ ma ũteti na kĩkiwa kũmũsiĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana mwakanĩ ũtwendete wa 2027. Aineena vala ĩseso yĩĩ ya kũomboangwa kwa maviasala aa ĩtwaiwe, ĩseso ĩla yĩwetekana ta yĩ ungu wa ũsesei mũnene wa maovisa ma volisi, ayasya kana nĩwe mwene wa maviasala aa, vala ũkwasya we ndeĩvanĩsya, ĩndĩ eatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte ya mĩao kũkwata aki, na kana nũkũendeea kũthũkũma andũ ma Kiambu atekũsiĩĩwa nĩ ũkũno ũũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ngavana ũũ wa Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwesa ũneenea kĩko kĩĩ kĩla kĩtwaĩiw'e ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala viasala syake ila syĩ ũtee wa kĩwanza kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi syomboangiwe syonthe nĩ silikalĩ kũtũmĩa matinga na kũkwata wasyo wa lato mũnene kwĩ vo kwanangĩka kwa syĩndũ ta ngalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Wamatangi nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ vanene, aikĩkonany'a na maũndũ ma ũteti na mũũngamo wake vala wasya kana vai mũndũ eĩsa ũmũtelemya aumĩe kĩng'ang'anĩonĩ kyake kya kwĩtya ũngavana wa kaunti ya Kiambu mwakanĩ twendete wa 2027. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Ĩngĩ, ngavana nĩwaelesya ta we mwene viasala ũũ kwĩanana na mĩao, na ta waatĩĩie mĩao kũkomboa kĩlungu kyu kya mũũnda myaka 65 kuma kwa Kenya Railways, vala wĩthĩĩtwe ayĩĩva rendi kĩla mwai ũndũ meew'anie. Mungu habagui. Na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari, nikapanda ngazi kidogo, nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari, sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa, nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65, na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising these things. Viasala ila ivikĩĩie na kwanangwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩ syĩndũ ta vandũ va kũthambĩsya ngalĩ na kũiseũvĩsya maũteli, katĩ wa viasala ingĩ. Ĩseso ĩla ĩtwaĩiw'e ungu wa ũsesei mũvyũ mũno wa maovisaa ma volisi. Baada ya hiyo, hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea. Hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu, karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndio Singapore unatengeneza? Hii ndio Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Joseph Kitheka, ngilivoti Vilingi wa Mauvoo. Andũ ana ma mũsyĩ ũmwe kũya Gatundu, kauntinĩ ya Kiambu, ala nĩ James Njoroge, ũla ũnaĩ catechist, mũka Teresia Wanjiru na syana syoo ilĩ nĩmathyũmũw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala nĩ amwe katĩ wa ala kenda manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla ĩneethĩiwe Karai kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru. Kavindanĩ kau, kanisa nĩwakũlya silikalĩ kwosa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mbanga sya lelũ nĩsyasiĩĩwa, vala mekwasya kana ũlũsani na kũlea kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ nĩkũtumĩte mbanga ii singĩva. God is good. Our outstation, Saint Peter. Maana katika ile sura ambayo tumeisoma, COVID-19. Si ni kweli? Mbona Mungu akatufanya mabaya? Because he has a purpose and a plan. An entire family gone, dreams silenced, and a space in our lives that can never be filled. You left us too soon, but your love, your voice, and your presence will remain with us forever. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord, and may God strengthen us until the day we meet again. It is indeed a sorrowful thing. We are in pain. This demise isn't easy for us, but we'll keep on pressing because God is with us. I stand here with a heavy heart. I know how much Dad and Mom, you loved us, you cared for us, protected us, and worked hard to give us a happy home. Your love made us feel safe. Mike, you were my friend and my companion. We shared happy moments, and I will always remember you. The only call that we are calling on today, as Father has alluded to, is care on our roads, care of lives, observance of traffic regulations. Let our drivers, every one of us, road users, as private drivers, as public transport drivers, all drivers, let us make sure that we observe care on our roads. Hatutaongeza sheria ingine, lakini idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani, ni lazima tuulizane, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na KeNHA na KURA na KeRRA, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani? Kwa sababu haiwezekani watu tisa wakiwa katika gari moja wanakufa. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana maũndũ ma ũsili wa makoani vaa ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua nĩmaendee na kwĩkinyĩa kumana na kũkwatangana kwingĩ kwa ĩlembeta yĩĩ. Mũsumbĩ Ruto aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na nzama ya mawakili kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Africa umĩlonĩ wa sua, ũmbano ũla ũtwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala nzama ĩĩ yaĩkĩĩthya kana nĩ kũendeea ũkwata mbau maũndũ ma ũtanĩthya ĩlembetanĩ yĩĩ vamwe na kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma mĩao. The team before you is East Africa Law Society and the CEO and the other governing council. So maybe it's a Next to him is Mr. Shaban Makazi, the president of Zanzibar Law Society. And next to him is Miss Fire. Let us try and pay a courtesy call to the President and the Chair of the Heads of State Summit. During the time of Richard Mugisha, the President of East African Law Society, they also paid a courtesy call to Your Excellency that we now grow in numbers. We now celebrate 45,000. Very good man. Okay, Your Excellency. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema na twĩ na Sharon Wandinda kwa nzĩa ya meko. Tũkomane saa 3:30. ũyĩthĩwa na kĩuutani nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wathanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mwĩai easya atĩĩ, "Ninyie Yeova, na vati ũngĩ, ndevo vati Ngai." Ĩngĩ etwĩa, "Kĩla kĩndũ kyonthe kĩ mĩthyũmũ nĩkĩmũtaĩe Yeova." Ĩsaa ya mbee, twĩkũthengeesya vakuvĩ na Mũmbi waku kwĩsĩla mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai, kana ĩla yĩtawa Praise and Worship. Kuma vau ĩsaa ya kelĩ, twĩkũĩthya na ndeto ya Ngai, ĩla nĩyo mũkate wa thayũ. Ngai aikũathima, na ũyĩthĩa ndwĩ na mĩvaka, wĩleketye ũũ, ta ĩvuku ĩte na kava. Makeethĩwa mailye ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa ũsĩ wĩ manzĩ meva, ala masũanĩaa ndeto ya Ngai. Na ĩsaa ya katatũ tũkakwete aini maitũ, tũkew'a mwendo woo wa wini ũndũ wĩthĩĩtwe, tũkakwata maũkũsĩ na maũthuthyo ma kũkĩlya mũĩkĩĩo waku we mũsyaĩĩsya. Nĩmanyĩte kĩmbithĩ kya ũlekanĩlya maitha na Yesũ. Ala makwamie, no kana nane, mwaka wa ũtũngĩĩwa. Na Ngai nĩwendaa ngoo ĩtũlĩkaa. Na ĩtina wa kĩthaitho mũsyaĩĩsya kwambĩĩa saa 5:30 nginya mwendo wa saa 7 katambanga, twĩlika ĩsaanĩ ya request hour. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũkavikĩe ũkua maũathimo vamwe nĩ naku. Ni wakati wa kuinuliwa. Ni wakati wa Mungu kuninyeshea baraka. Wakati umefika. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62, na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Ũmũnthĩ nĩenda tũneenany'e ĩũlũ wa twana tũla tũsyawa tũtavikĩĩe ĩvinda yatw'o ya kũsyawa. Kwa kĩthyomo kya ũndakĩtalĩ tũkyĩtaa premature babies. Kwa kawaita kana kaĩle ũsyawa na syumwa 40, or at least kuma 37 kwambata. Ateo kwĩ twana twingĩ tũsyawa tũtenavikĩĩsya ĩvinda yu, na tũu nĩtw'o twĩtaa premature babies. Na kũu kwitũ nĩtwonete imwe twana twĩsyawa mũsyĩ twĩ tũini, na tũikalw'a mũsyĩ, na tũikya kũetwe sivitalĩ tũte vandũ vaseo, kana afya yoo ĩ ntheu mũno. Mwana w'onthe wasyawa atavikĩĩe kũsyawa ethĩawa na mathĩna, nũndũ kũsyawa tene no ũwau. Na mwana ta ũsu nĩwĩthĩawa na mathĩna ma ũya twingĩ wĩthĩawa tũitonya kwonga, nũndũ twĩ mamutha moo mai na vinya wa kwonga. Ĩngĩ wĩthĩawa tũtatonya kwĩnenga ũvyũvu wĩanĩe, nũndũ tũi na lĩu wĩanĩte wa kwĩnenga ũvyũvu, na kwoou wĩthĩawa twingĩ twĩ na ĩla tũmĩtaa hypothermia, kana temperature nini, ũvyũvu wĩ nthĩ mũno. Na ya katatũ, nũndũ wa kũsyawa tene, twĩthĩawa na thĩna wa kũya, wĩthĩawa twingĩ mavu moo mai na ũweso wa kũya. Na kĩla ngwasya nĩ kana twana tw'onthe twasyawa tũtavikĩĩe kũsyawa, nĩtwaĩle ũtwawa sivitalĩ. Twana tũu nĩtwĩthĩawa tũtatonya kwĩana nesa ĩvinda ĩmwe. Akili syoo nĩsyĩkwĩthĩawa nĩsyĩ na mathĩna nũndũ wa kũsyawa tene. Na kya katatũ, nĩtũkwatawa nĩ maũndũ ma ũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa ĩla tũmĩtaa development. Kwoou twana tw'onthe twasyaiwe tene tũtavikĩte ĩvinda yu, nĩngũkũlya, etha nĩwanengwa clinic, kana wasyaĩa mũsyĩ enda sivitalĩ, na etha wauma sivitalĩ, na wanengwa appointment ya kwenda clinic, maintain clinic tu. Na nĩngũtũngĩa asyai mũvea, nũndũ nĩtwonete tũu twĩana, tũrĩ na twana tũsyaĩtwe na gramu 600, gramu 700, gramu 800, na nĩtwĩanĩte nesa. Twana tũu twĩ supplement syendaa ũnengwa vandũ ve ĩvinda ya myei 6. Make sure kana hakikisha kana kana kaku kauma sivitalĩ nĩkanengwa supplements isu. Kũlya ndakĩtalĩ supplements syĩkũ. Mũno mũno tũnenganae iron, kuma mwai ũmwe, vitamin D, na multivitamin, na ĩla tũmĩtaa folic acid. Na isu kana ku kaĩle ũtũmĩa vandũ va myei 6. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka. Ti mwaĩlu. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wasya wa mũĩmi nĩtawa Stephen Mwema, twĩ vandũ vetawa Kĩso, nĩthĩawa Mũmbũnĩ North, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mboka ĩla wĩsaa, sukuma, spinach, isu syonthe nĩtũkwony'a, o naku ndũtonya ũvanda syaku o vu mũsyĩ, ũkesa ĩthĩa nũya. Na ĩndĩ ethĩwa nĩsyaingĩva mũno, kana nũkwenda, o naku nũtonya kũvanda, ũkanenga andũ angĩ, makonenga mbesa, na maisha maku maisonga na mbee. Wĩ mũseo, mũtumĩa? Ĩĩ, nĩ mũseo. Ĩĩ, we nĩwe wĩtawa ata? Kwa masyĩtwa nĩtawa Mũlwa wa John. Ĩĩ. Ĩĩ. Na yu ĩ, twĩlika ĩ, nendaa kwamba ũmanya nĩkĩ mũndũ wasakũie ũĩmi. Nũndũ kwĩ syĩndũ mbingĩ andũ matonya kwĩka, ta kũthi o kũta maembe kũya sokonĩ, maembe aa no ma kũĩma, eka maembe, kana makathi o kũna maũndũ angĩ. Nĩkĩ wamũie we mwene ũlike ũĩminĩ? Ũĩmi kĩndũ kya mbee nĩkyo security ya maisha. Na ona ala maendaa kũthũkũma mawĩa angĩ, mwishowe maĩsaa o syĩndũ syumĩte mũũndanĩ. Ĩĩ. Kwoou nona ve kĩtumi kĩnene mũno kũvambana na kĩla kĩkwĩwa na andũ, nũndũ maiema ũya. Ĩĩ. Walanĩie ata? Wavikie va walani wesethĩa yu ũĩmi nĩw'o security wa syĩndũ syonthe, na syĩndũ syonthe mũsyĩsĩlaa mũũndanĩ? Nũndũ ve andũ mata realize ya, na ũkesethĩa makwetye maũndũ moo, lakini we woka wa realize kana ũĩmi, kĩla mũndũ aĩsaa kĩndũ kyumĩte mũũndanĩ, na eka nĩtũmĩwe mũũndanĩ. Ĩvinda yĩmwe twaeleaw'a ĩ sũsũ akatwĩa ĩ, ve ĩvinda ve kĩndũ, ve yũa yeetawa nĩkw'a ngwete. Ĩĩ. Na weka ĩsavu ĩvinda yu kwaĩ kĩla kĩndũ nĩkwauaa. Na kwaĩ kũseo. Ĩngĩ atwĩa ĩvinda yu koma kaĩ keũ. Yaani kwaĩ kũseo kĩla kĩndũ, lakini mayaĩmaa. So mekwatasya o syĩndũ ila meũthi kwĩka ata, kũthooa sokonĩ. Na ũyĩsa kwĩthĩa mena mĩũnda na maishungulĩkaa nayo. Nĩkyo mokaa makethĩwa nĩ kyaũ? Nĩ yũa. Ĩĩ. Na yu nũndũ wa kũ avoid tũikese ũkaĩthĩwa nĩ syĩndũ isu twetũma mũũndanĩ, tũikakw'a tũkwete nũndũ kĩla kĩũthi ũmanthwa twĩ na kyaũ? Ĩĩ, twĩ nakyo. Twĩ nakyo. Ũĩmi waku nĩ wa ũtiĩwa kũ inherit kuma kwa asyai, kana nĩwe weethĩie ũĩmi, na we walika we mwene, nĩwe waĩ wa mbee kũlika ũĩminĩ? Wakwa nĩ ta ũtiĩwa kuma kũla kwĩ sũsũ. Ĩĩ. Sũsũ ndaumaa mũũndanĩ, na maisha make vai kĩndũ naaona ikosa. Ĩĩ. Na ndyaaĩthĩa athũkũmaa, Ĩĩ. nĩthĩĩwa atindaa mũũndanĩ. Ĩĩ. Na nũndũ ĩvinda yu no kwauaa mũno, ethĩaa ketha no iwe nasyo manga, na kĩla mũthenya wamwendee o mũũndanĩ. Nasa kwĩthĩwa maisha make ndyaona ithĩna nũndũ atũaa mũũndanĩ. Ĩĩ. Ndaaĩtha nzaa mũthenya o na ũmwe. Ĩĩ. So neethĩa kanga vaa ve sũsũ. Maũndũnĩ ma ũĩmi, ve kĩndũ kĩmwe wakuie kuma kwa sũsũ, makona ũmũnthĩ ũkĩ practice ya na kĩũtethasya? Kũvanda mĩtĩ. Wasisya area ĩla twĩ yonthe yusũĩte mĩtĩ. Ĩĩ. Na mingĩ ti ngũũ. Ĩĩ. Ĩla wona yĩ ya ninyie mbandĩte. Nĩkĩ woosie kĩu na kĩthaa kĩna ũmuimu mwaũ? Ĩla wavanda mũtĩ, ũmũnthĩ no ũkwate mbesa ũkakwata ta ngili. Na ithi soko itũmĩa ĩla ngili yonthe. Lakini mũndũ ũngĩ no akwate 200 na ndathi ndaũa mũtĩ ũmwe wa kĩtunda, na ayũka ivanda. Na after myaka 2, ndambĩĩa ũketha matunda, akwata mbesa mbingĩ kũte ila ũneka. Kũte ĩla ngili. Kũte ĩla ngili watũmĩie mũthenya wĩva? Ĩĩ. Mũthenya ũmwe. Ĩĩ. So ĩla wavanda mũtĩ, wĩthĩe mũtĩ, nũtonya ũvanda mũtĩ wa mbwaũ, Ĩĩ. ũkavanda wa matunda. Lakini kĩla wa invest, ti kyo ũkaketha. Ĩĩ. Ũkakwata at higher side. Ĩĩ. O twineenea o twilika ũkũ kwa sukuma na spinach. Walika mũsyĩ ũvande mũsyĩ wĩna mĩtĩ, na mũsyĩ ũngĩ ũte na mĩtĩ, wĩthĩaa ve difference myaũ ya mĩtĩ ĩsu, ya mĩsyĩ ĩsu, Oneka maybe kĩla moketha, ona ũndũ kwĩna nzeve, ona ũndũ kwilie, wĩsethĩa yu mũndũ ũsu ũmwe waendie 1000 atũmĩa, na ũsu ũngĩ wosie 200 avanda mĩtĩ. Walika nthĩnĩ wa mĩsyĩ ĩsu wĩthĩaa tofauti ĩvw'ana ata? Kĩndũ kya mbee wamba ũlika vu wĩthĩaa ve fresh air. Wamba ĩthĩa ũlika ũkethĩa nzeve ĩla yĩ vu nĩ different. Ta vaa nĩw'a nĩvevete kamwe kaseo. Lakini wathi vandũ vate mĩtĩ wĩthĩaa ĩ desert. Na nĩ vavyũ vyũ. Ketha nyũmba ndĩkalĩka. Na nza vaiĩkalĩka. Yĩsa ĩthĩwa na vai mũuo ona vanini. Lakini ona wasisya ũilyĩ vaa wĩ mwĩanĩe nĩkala kuma ũkwakya mbaka wĩoo. Yo nzeve nzeo. Na wekalanga ũu wĩw'a nzaa ndũvĩndũka ndwĩthĩa yĩno ĩtunda. Na nĩvasonga. Wĩthĩa ve strawberry, wĩthĩa ve mĩtĩ, ve avocado. Na yu nĩkũlye, pia ndikwona ĩ, mĩtĩ ona no tetethetye mboka ino syaku. Ũkesethĩa kana nĩkĩ ũvandĩte vakuvĩ na mĩtĩ? Ve kĩtumi? Ĩĩ. Wasisya Ũkambanĩ kwomie, mbua yaekie kua ũndũ yauaa tene. Na wasisya ũĩmi ũla tũtũmĩĩte vaa, mostly tũivandĩte syĩndũ nthĩ nũndũ wa ũsũvĩa kĩw'ũ. Nũndũ kyo kĩna mũo. Yĩla twatũmĩa tũmĩtũngi ta tũũ kana mathangũ taa, wĩthĩaa wĩtũmĩa kĩw'ũ kĩnini mũno. Wĩtũmĩa kĩw'ũ kĩnini bado nũndũ wa ĩla mĩtĩ ndĩkĩa shade, ndĩsiĩa sua yĩikakusye kĩla kĩw'ũ kwa wingĩ. Kwoou ũkethĩaa wang'ithya sukuma, wang'ithya ĩmwe kana kelĩ kwa kyumwa. So ti kĩndũ kĩũkũnenga stress. Ona ũyĩthĩa onetha kasilo kaku no kanini, no ũvunza kĩw'ũ kĩla ũthambasya kyo mĩio, no kĩũng'ithĩsye mboka. Kwoou ona mĩtĩ nĩĩtethetye ũĩmi wa sukuma na wa spinach. Nesa vyũ. Twambĩle vaa kwa ĩ, nĩ kana wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwaelewa kĩla kĩndũ kyonthe. Twambĩle vaa kwa, nĩwosa mbeũ ndukanĩ. Mbeũ ĩla ũthi kũthooa sukuma kana spinach ndukanĩ. Ve yu eka makambuni ma ila ĩseũvĩtye. Ve kĩndũ waĩlĩte ũsisya, ve mbeũ waĩlĩte ũconsider, nenda sukuma ĩno, nenda spinach ĩno, nĩ kenda wĩsĩ ĩla wamete mũũndanĩ kwaku, nĩyo ũtũmĩke ũndũ ũkwenda. Ve syĩndũ syasya kana wendaa ũkathooa tu nenge mbeũ ya sukuma. Ũivanda ũilika ũĩminĩ, no lasima wĩkie kĩndũ kĩtawa research. Yaani no wĩkie ũkunĩkĩli. Ũkasisya yo mboka ĩĩ ngũvanda ĩ, yĩkalaa mũũndanĩ matukũ meana ata. Nũndũ ve mboka ũtonya ũka ũkavanda ĩkamina myei 3 na ĩithela. Okay. Na ve ĩngĩ ũtonya ũvanda ĩkakua mwaka mũima mũũndanĩ. So nũsiasya wenda mboka ya long term kana wenda ya short term. So yu ta ithyĩ tũvandaa sya long term. So nathi ndukanĩ, nĩthaa nũĩkaa ũkunĩkĩli ũkamanya kambuni ila iseũvĩasya mboka ĩla ĩkwĩkala mũno. Ũkesa ĩthĩa wavanda mboka wĩsĩ no ũmine mwaka waku no kũng'ithya na kwova mboka, that is. Ve species fulani, kana ũkesethĩa ve mũvaĩ fulani wa sukuma yĩkalaa mũno, wenda ũthi kwĩtya ĩsu ya mũthemba ũsu. Yĩka ũkambuni ĩ, ve ĩsyĩtwa yayo, like mũvaĩ fulani wa sukuma. Nũka ũkethĩa ve sukuma mbingĩ nĩ collard. Collard. Na syĩ collard wĩthĩaa ve collard ya ĩtonya ũmina myei 3 na ĩthela. Na ĩngĩ ĩkamina mwaka. Yu tũkasisya kethĩwa wona sukuma ĩĩ ĩna zaidi ya myaka 3 na ndimĩshungulikĩa. So syo kũmaanisha ũvandĩte ĩsu yaĩle ũkũtethya matukũ maingĩ. So wĩkaa uchunguzi, nũtonya ũthi ũkawa kambuni wona ta nzeo ĩko keka fail. Ya fail kove ĩngĩ twĩauwie na yauma o kĩw'ĩonĩ oou mwei wa mbee wa kelĩ yaumya malaa. Na ũyĩsa ĩthĩa ndwĩ blame kambuni. Ũikĩte ũsenzya o kambuni. Ũyĩsa ũkwata ĩla ĩkũnenga kĩla ũkwĩka ata ũkwenda. Kwoou research nĩ ya maana mũno kwa mũĩmi. Research nĩ ya maana. Maybe ũkaneena na aĩmi ala mavandĩte, ala mena syo, akwĩa nĩvandaa mbeũ fulani, na ĩsu nĩkwĩkala mwaka mũima. Yu venda ũkesa ĩthĩa nĩwĩsĩ ũyũwa kwa mũĩmi. Wowa ve kĩtumi nũndũ nũnataviw'e ĩno nĩkũkua myei 6 kwambata kana myei 8. Sasa aya, nĩwamina kũua sukuma na cabbage yaku, nũnataviw'e nĩ mbeũ yĩva, na nĩwooka nasyo mũsyĩ. Yu wĩka ata? Wamina wathi Agrovet waũa mbeũ, kĩla kĩngĩ ũka ũkaseũvya kĩvuĩo. Na wamina ũseũvya kĩvuĩo, kĩvuĩo kyaku ndwĩkĩa vũũ, na ndũkaseũvye kĩ kĩthanthau mũno. Ĩkĩa ũthanthau wa mita 1. Yes. Na ũyĩkĩa vũũ, na ũi make sure mũthanga ũla wĩ kĩvuĩonĩ nĩ mũvinyu vyũ, na ũyĩkĩa bado vũũ ũla mũvye. Ve ũndũ ũvinyasya ũ mũthanga, ve ũndũ wĩkanaa naw'o kana? Mũthanga ĩ, no waĩle kũviny'a ketha ti mũvinyu. Ũkakũnanga ona stangi kana o kĩla ũseũvasya nakyo. Ũitũmĩa o reki ũikusya mavia ala me vu, ũyĩsa kwĩthĩa nĩ smooth. Nũndũ tũvelũ twĩthaa twĩ tũnini na twavinyĩwa ĩ mavia, tũngĩ tũiũkĩla. So kyendaa kĩ smooth, kĩthe kĩ kya mita 1 ũthanthau. Ũasa nĩwe ũ choose kũlingana na mũũnda waku ũndũ wĩana. Kwa mũĩmi ũla ũkwĩkũlya ĩkũlyo yĩĩ ya nĩkĩ mita 1 ũtonya mwĩa ata? Wĩkĩaa mita 1 ĩ, wĩse kwĩthĩa nũndũ syookĩla, no veũmea yĩia. Wĩse kwĩthĩa no ũtonye kũa ndoo. Nũndũ kĩvuĩo ndwĩsa ũkinya vaa katĩ, nĩ kana ũkũe yĩia. Nũndũ nĩwatũkinyĩa vu nthĩ. Waĩle ĩsĩla ũtee ũkũĩte side ĩmwe, na ũyĩsĩla ũtee ũngĩ ũkũĩte side ĩmwe, kĩkekala kĩ kĩtheu. Ĩĩ. Okay. Na ũivanda? Ayu wamina kwĩkĩa, yu wamina ũseũvya kĩvuĩo, ethĩa mũthanga wavinya nesa. Nĩtũtemaa tũ furrows. Tũkatema tũ furrow, na ũyĩta mbeũ syaku tũla tũ furrownĩ. Wamina kwĩta mbeũ syaku, nĩũkaa ũkavw'ĩka na kamũthanga kavũthũ o kanini, ndũkasie mbeũ sikaeme kũkĩla. Then ndũmantha mavuti. Ũyũka ũivw'ĩka kĩla kĩvuĩo. Na wamina ũvw'ĩka ndũmba kĩw'ũ. Sukuma ĩmeaa na mĩthenya 3. 3 peke yake nĩyambĩĩa kuma. Ĩĩ. So after mĩthenya 3 sukuma nĩsyambĩĩa kwalĩka. Syambĩĩa kwalĩka ũinenge mĩthenya ĩngĩ 2, yo ala mavuti. Na ĩndĩ ũyũka ũvetete o mbola. O mbola. Ndwĩveta onthe mũthenya ũmwe. Ũkoka ũkamba ũveta o tũnini, na ũinyivya mũthenya ũsu. Yu tũla twathwa ĩsua, nĩtwaũmĩĩa. Wavetanga mavuti onthe mũthenya ũmwe ũla twalĩkile, kwetha kwĩ sua ĩvyũ, twĩkũnwa tũkw'e tw'onthe. Na tũvuka kĩvuĩonĩ, ratio ya fertilizer, ya vũũ na mũthanga ĩlĩte kwĩthĩwa ĩvw'ana ata? Vũũ ĩtengemeaa ĩ, mũthanga waku ũndũ ũilyĩ. Ve mĩthanga, yaani mũthanga ĩthĩaa nĩ mũmosu ndwĩ na vũũ, wĩkĩaa vũũ mwingĩ. Naturally, nursery syendaa vũũ mwingĩ wa kũkĩla, nĩ kana yũkĩle na vinya. Okay. So, ũvũĩ waĩle ĩtha wĩ mwingaingĩ nursery-nĩ. Na nũkwĩkĩa fertilizer vau nursery-nĩ? Nyie ndiemphasize mũno ngewa wa fertilizer, nũndũ mũno twĩmaa organic. Yaani twĩmaa tũteũtũmĩa ndawa mũno. Ũseo wa kĩu nĩ kyaũ? Ũseo wa kĩu nĩ kũsiĩĩa mowau maingĩ maetewe nĩ ndawa ila tũtũmĩaa. So mostly ithyĩ ketha ĩ nursery twĩkĩaa na vũũ, mpaka tũkatwaa kĩvuĩonĩ. Na bado ona vaa, tũtũmĩaa o nzĩa ite sya ũtũmĩa ndawa. Wĩse kwĩthĩa mboka sitũ ila tũũya, ndũũya mboka wambĩĩe kũũmwa nĩ ĩvu. Nũndũ yĩ na ndawa, that is, kana nĩkusĩtye fertilizer mwingĩ. Twĩkĩaa o vũũ wĩ w'oka. Na ketha nĩ sukuma ta ĩno, ĩtũtaa kĩndũ ta mũu wona ikwatwa nĩ ũmuu. Ũkoka ũkekĩa o mũu. Na yĩĩ kwaĩ nesa vyũ. Ũmuu ũsu ũketĩka. Ĩkoka sawa. No in terms of germination rate, kana ila siũmea, ve ũndũ ũtonya kwĩka ũkesethĩa mbingĩ syasyo sinalea ũmea? Ĩla wavanda ĩ, ve andũ mavandaa vakokĩla o twĩlĩ tũtatũ. Kĩmwe kĩtumaa itokĩla, andũ nĩmavw'ĩkaa mũthanga mwingĩ yĩ kĩvuĩonĩ. Okay. So watumba nursery na mũthanga mwingĩ, wĩ guaranteed ila mbingĩ siũkĩla. Okay. Nĩkyo nakw'a wĩkĩaa o kamũthanga kanini ũkethĩa ona twingĩ tũũngye o nzevenĩ. Nĩ kana kookĩla ĩsethĩa vai kĩndũ kĩũkasiĩĩa. Lakini wamina wavw'ĩka ĩmwe, alafu angĩ mokaa makekĩa na maie maikĩa shade. Kũu vaa ĩũlũ sua ĩiatha vaiũma. Onetha nũng'ithya. Wĩkĩa ta kĩtaa shade. Yu ĩla vaa ĩũlũ vooma, tũya twingĩ twemeawa kũkĩla, na tũikw'ĩĩa vu nthĩ. Na mbeũ ila syĩ vinya ĩta sya kĩndũ ta hoho, no ve kĩndũ kĩtawa kwa Kĩsũngũ optimizer. Ũkilasya wamina ũsyĩkĩa nursery-nĩ, ũkai spray. Optimizer nĩ ũ break kĩndũ kĩtawa seed dormancy. Wamina ũ spray, na ĩndĩ ũyĩkĩa o kala kamũthanga kanini na ũinyivya syũmea. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũendeea na ũneenany'a na mũtongoi. Nĩwatũelesya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ũndũ wa ũndũ tũkũisũvĩa vaa kĩvuĩonĩ. Twasyoka na tũminĩĩa ũndũ ũikũaa, ũndũ transplantia, nĩ kana ĩndĩ wĩse ĩthĩa nĩtwamanya ũndũ itwaa mũũndanĩ na ũndũ ũthi kũisũvĩa. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩthi ũthyũmũonĩ nĩ kĩlungu kya Wasya wa Mũĩmi nĩtũkĩte. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanya e kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya wasya wa mũĩmi, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ twĩ na Mũlwa nũkũtũelesya ĩũlũ wa ũĩmi wa mboka, sukuma na spinach. Yu Mũlwa ĩ, mindo sitũ nĩwĩsĩ nimeie, na nĩtwĩkĩte shade, na nĩtwambĩĩa kumya mbola, kwambĩĩa kumya mbola. Ĩla twĩ kĩvuĩonĩ, mbee twĩkĩng'ithya kwa ĩvinda yana ata ta kwa kyumwa, nĩ kenda wĩsĩthya kyaendeea nesa? Kĩvuĩo nĩtengemeaa vala kĩ. Ĩĩ. Kĩ vandũ ve sua yingĩ, kĩng'ithaw'a kwakya na wĩoo. Lakini vate sua yingĩ, nũng'ithasya o kwakya na ũkang'ithya ĩngĩ kwakya. Mũthenyanĩ ũla ũngĩ watĩĩe. Na within mwei ũmwe, mboka yaku yĩ ready kũ transplant. Ve management ya kĩvuĩo wĩsethĩa sinakw'a na sinaiwa? Kĩvuĩo, management ya kĩvuĩo no ĩmwe. Kĩndũ kya mbee ũkũange yĩia, yĩikasiĩĩe. Nũndũ ĩla yĩia yamea, ĩtumaa tũtamea na vinya. Ĩkombitia ũla vũũ wĩkĩte yĩkaya ũvũũ, tũkamea twĩ twonzu. So wendaa ũyĩkala ũikũangĩa. Okay, ve kĩndũ kĩngĩ, pest yĩkona syĩndũ syoka ũtilanga ikaya. Pest no syĩsaa kũka, na yu ta kĩndũ ta spinach. Kũu kwitũ kĩthĩawa na pest. Kyu wavuĩa no yĩyong'ang'anaa nayo peke yake. Sukuma nasyo nikwatawa nĩ ũmuu mũno. Syĩ kĩvuĩonĩ? Ĩĩ, syĩ kĩvuĩonĩ. Nĩsyo tũvuvaa kala katalwa ka komuu. Na tũivuvaa ndawa ya matukũ maingĩ, tũvuvaa o ka 3 days. Ĩĩ. Twĩ vu kĩvuĩonĩ nĩtũvikasya ndawa ĩsu? Kana no ũkũne tũkakw'a? Aiee, tũyĩsa ũkw'a. Ĩsu no ya ũsiĩĩa ũmuu. Ĩĩ. Ve kĩthimo wĩkĩaa ĩ, kana ũkũnaa ũndũ ũmwe ũndũ ũtonya ũkũna sukuma nene? Tũkũnaa ũndũ tũtonya ũkũna ila nene. Na kayĩkw'a? Kayĩsa ũkw'a. Ĩĩ. Na nĩkĩ woptiaa ke kĩvuĩonĩ, ũkũne mĩndo ĩsu ya ũmuu, alafu ke mũũndanĩ, wĩka ũthi ũkima na mũu? Yĩ kĩvuĩonĩ, wĩthĩaa yona ĩvinda ya kwĩkalanga na kwĩana. So yĩ kĩvuĩonĩ ona ũkavuva ndawa wĩsa kwĩthĩa ndwĩsa ũ transplant na yĩane, ndawa nĩyathelile. Okay. Lakini yu ĩno yĩ vaa, wĩvuva ndawa ũmũnthĩ, ũyĩthĩa ũnĩtwe yu yĩ ready kũĩwa, na ũyũka ũyũva ĩletũ. Na ve kĩndũ kĩmwe andũ aingĩ matamanyaa, ndawa mbingĩ sya mboka, wavuva, ĩkĩtaa ũnyw'e mbokanĩ. Okay. So kuma mbokanĩ, ti laisi nũndũ yanyw'a nthĩnĩ. Nĩkyo mboka itendaa ũtinda ũvuvwa ndawa nũndũ wĩkilye wavuva noitwaa soko, ũitwaĩa andũ ila chemicals makaye. Of which ndwĩsa ũthi sokonĩ ũkasya, "Nenge katalwa kaa ka mboka nĩnyw'e." Lakini ĩla yu wavuvĩa mũndũ noimũtwaĩa, wĩthĩa no ta wamũtwaĩa o katalwa ku akanyw'a noyĩsa ĩthĩa. Ĩĩ. Na ĩndĩ ũkũlya kwa aĩmi ala ĩ, kwĩ aĩmi mendete mbesa mũno, ũkesĩthĩa mũĩmi ũsu nĩwaĩma sukuma, na ethĩwa andĩkĩtwe mĩthenya 7, avuva ũmũnthĩ ayona andũ mooka mũũndanĩ kwake ya wĩoo, mayenda kũtw'ĩwa sukuma, na nũndũ nũkwenda mbesa, aimatw'ĩĩa na andĩkĩtwe yĩkale mĩthenya 7. Mũĩmi wa mũthemba ũsu ũtonya ũmwĩa ata? Yu aĩmi ma mũthemba ũsu ĩ, maelewa ĩmo mekũũa andũ. Me category ĩmwe na oaani. Na nũndũ no mesĩ nesa kana ve oaani maikalika ũsumbĩnĩ wa ĩtu, mavĩndũke, maatĩĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte. Actually, ona mboka ĩla yĩ mũũndanĩ, ketha nũũvuva ndawa, yu mboka ta sukuma, wĩsĩ, ii nĩ syĩndũ perishable. Na ĩtambũkaa, yu sukuma ĩyo weekĩa vũũ, na ũinyithya, within 3 days wĩthĩa matũ me manene. So nĩ kũmaanisha sukuma ĩno ndawa ĩla waĩle ũkũna, ndĩletha ĩivĩtũkya mĩthenya yĩana? 3. 3. Mwĩso wayo ĩ mĩthenya 3. Nayo kĩngĩ, nũndũ mũndũ nũkũmena kũkitana na ũmuu wa matukũ maingĩ, ndakũna ndawa ya mĩthenya mingĩ. Ĩla sukuma ndũka ndĩanĩĩa, na ndatwaa soko, yona ndawa. Challenge kĩ vau. So kĩla tũmatavya, ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV, nĩ kana tũikese kũtuma mũndũ ũngĩ aũmĩa na kũthi sivitalĩ akatũmĩa mbesa mbingĩ itaĩlĩte, twĩka ũvuvĩa andũ mboka ndawa na tũimatwaĩa. Kanga ũkathi asara, lakini mũndũ ũla ũngĩ ndethĩwa na maisha maseo. Kũte ũkwate faida, na mũndũ ũla ũngĩ ndathi maisha mathũku, na bado mbesa isu ũkaumya ũmũsangĩe sivitalĩ. Ti ũw'o vethaa vailyĩ. So twendane, twĩke mũndũ ũla ũngĩ ũseo. Ĩĩ. Kana ũkatwaa mũũndanĩ, ũkatwaa sokonĩ, na sithi ũtewa kũndũ andũ meonywa maithi Vethaa vailyĩ ũu, ve andũ ta brother akwa Athi River, na ĩnatwaa ila mboka Athi River, kũu aisaa sya kĩvandanĩ. Ethĩe ũũ isu, ũla thĩna wĩsyoka mũsyĩ. Kũu yu twaĩle ĩkĩa perspective ĩsu ũmanye. Wateea mũndũ kĩndũ kĩthũku, bado no kĩũkũsyokea. No ũkathi kũu wĩthĩa kĩla vandũ ve mũndũ wenyu kũu siema ũmũvikĩa. Ona ethĩwa wĩ mũndũ wenyu pia nĩwaĩlĩte kũsũvĩa andũ ala angĩ. Okay. Wĩsomanya ata kana sukuma ii na nĩkwate sukuma na spinach syonthe kĩvuĩonĩ syendaa ũndũ ũmwe? Syendaa ũndũ ũmwe. So wĩsomanya ata kana sukuma ii syakwa, spinach ino syakwa yu nĩsyaanĩa kĩvuĩo, syenda ũtwawa yu paa ikavandwa? Yo mwene nĩ nene vaa. Ona wathi kĩvuĩonĩ ndũkũaa kala kanini, wosaa ĩla nene. Nĩ kana ĩla ĩngĩ wĩthĩe ku kangĩ keanie. So, wĩthaa nĩ ĩvinda yana ata kana wonaa yana ata? Mwai ũmwe. Ĩĩ. Mwai ũmwe syĩthaa syĩ ready. Ĩĩ. Ila isembete within mwai ũmwe ĩthĩaa isu ĩseo transplant. Yes. Nayo ĩvinda ya transplanting ĩ, no ng'ithasya ĩ kana wĩkaa ata? Yu yũka ĩ. Ĩĩ. Ũyũka kũ transplant nĩwĩkaa kĩndũ kĩtawa hardening. Ũkethĩa syĩ vu nasarĩnĩ ndũng'ithya mũno. Nĩ kana wakũa vaya wĩsĩthĩa wathi ũvanda yĩ na nzaa, ĩkusye kĩw'ũ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Nayo mũthenya wa mwiso ĩ, wamba ũvanda nĩ kenda ũkũe ĩ, kana ũkũaa na ĩvya nou na ũkathi ũvanda? Wĩkĩaa kĩw'ũ, ĩĩ, ũikũa ũkathi ũvanda. Ĩĩ. Ve mũkũĩle, kana wosaa oou? Ũkwatĩlaa vaya ĩtina nĩ kana ũkũanĩsye vamwe na mĩi. Ĩĩ. Na kataka kala ke vu ũvandaa nako ĩ, kana wosaa ke koka konzi? Aiee, ũvandaa nako. Ĩĩ. Okay. Na ĩla ũthi ũvanda ĩ, vala wendete ũvanda vaĩlĩte kwĩtha vailyĩ ata? Waĩlĩte ũva prepare vetha vailyĩ ata kũ receive sukuma na spinach? Yu for example, yu ta ii. Ĩĩ. Ii ũka ũtanamba ũka ũvanda. Ĩĩ. Ũkavulany'a mũthanga na vũũ na mavuti. Ĩĩ. Yu ta ii nũndũ twĩvandĩte mathangũnĩ. Ĩĩ. Ũvulanasya mũthanga ĩna vũũ mũvyĩ nĩ kana ũkusye mĩtũkĩ. Na wavulany'a ndũsyoka ndwongela mavuti. Vũũ mũvyĩ? Ĩĩ. Nĩ kwasya ata? Yaani, ndũkaumye vũũ ũla waumya kĩtũnĩ kwa mbũi kana kwa ng'ombe. Wendaa ũla wathĩtwe ĩsua ũkeka ata? Okay. Yaani ũkatumbuthĩka vyũ. Ĩĩ. Ũsu yu nĩw'o ũvandaa naw'o. Ĩĩ. Na ũivulany'a na mavuti. Yu ĩla wavanda mboka ĩno nũndũ ti kĩndũ ũveta oyu. Yu sukuma ĩyo yĩkilye ĩyĩsanga vũũ ũsu, namo ala mavuti mambĩĩe kũdecompose. Ũsĩthĩa vũũ vu ndũkwĩka ata? Ndũũthela. Vũũ ndũũthela. Ĩĩ. Na in case wesa ona yu nũndũ ĩndĩ mũũndanĩ, yĩ ĩthangũnĩ, ĩĩ, na nũtonya ĩsa ona yambĩĩie kũola matũ nĩkwĩtha nĩkosete vũũ. Nwosaa ũkainda vũũ kĩw'ũnĩ, nũndũ yu vaa ũkekĩa vũũ, wĩkĩe ĩthangũ ĩkesa usũa. Nĩsethĩa yu vai space ya ongela vũũ. Okay. Twosaa yu vũũ tũkainda kĩw'ũnĩ. Na twainda kĩw'ũnĩ, nutrients ila syĩ vu siyuma silika kĩw'ũnĩ. So ũing'ithye kĩw'ũ. Ũyĩsaĩthĩa sukuma yaku no wekĩa vũũ. Ĩĩ. Ũu ũkethĩa sukuma ĩsu yĩ vu na ĩmbĩanĩe, ĩĩ, ũkaseng'a yĩawa ata. Ĩĩ. Ti chemical no vũũ tũ. Ĩĩ. Nao wathi kũvandĩthya ĩ, no kwĩka atĩ matũ ala maiĩne sukuma na kana spinach ĩ, no ũtila kana wekana namo meananĩsye? Tũikothete ũtila, twekanaa namo nũndũ ona ma mbee no tũĩsaa. Okay. Nayo ĩ, wamina ũmĩkĩa vau ĩ, mbee, ona tũtasongete na mbee ĩ, wasya preference kana choice ĩno wĩkĩte ĩ, nĩwona kwĩ mathangũ, kwĩ tũtolo twĩ vaa. Ĩno yu wathimanĩsye na ĩla ya kũvanda mũũndanĩ, ũtũmĩe furrows kana wĩkĩe drip, ĩno ũseo wayo specifically nĩ kyaũ? Ũseo wa ĩno mbee nĩ minimize ya kĩw'ũ, ũtũmĩaa kĩw'ũ kĩnini mũno. Okay, ĩla tũkwasya kĩw'ũ kĩnini, twasye for example, yu keka syĩndũ ino ũvandĩte mũũndanĩ wĩtha itũmĩa ta kĩw'ũ kyana ata? Iketha isyĩ mũũndanĩ, ĩĩ, wĩthĩa kĩla sukuma nũmĩnenga lita ya kĩw'ũ kĩla mũthenya. Na ii syĩ mathangũnĩ, ĩĩ, ikuaa lita 2 kwa kyumwa. Kwa kyumwa? Kwoou vala ũtũmĩaa lita 7, ĩĩ, vala ũtũmĩaa lita 7 kwa sukuma ĩmwe, ĩĩ, ũkatũmĩaa lita 2 kwa sukuma ilĩ kyumwa kĩima. Ĩĩ. Wow. Aya. Na eka wastage ya kĩw'ũ ĩ, nĩvethaa na ũtethyo ũngĩ wa kũvanda mũthemba ũno? Ve ũtethyo mwingĩ nũndũ yu ĩla wamba ũvanda, mbee vaa ndwĩsa kwona yĩia. Na ketha no kalila no kanini ũkakĩtaa ũvĩta wosete. Ĩĩ. So ndwĩsa oneka wĩtĩte yutĩa ũyũkĩlya. Ĩĩ. Vala ve na leba mbingĩ ũng'ithya nĩ vaa kana nĩ wandĩte mũũndanĩ? Nĩ mũũndanĩ. Vaa ũtũmĩaa vinya mũnini. Ĩĩ. Nĩsethĩa nĩ excellent. Ĩĩ. Okay. Twasye nĩwasyĩkĩa sukuma na spinach kũya mũũndanĩ, nĩwamina kũivanda, ũing'ithasya how often? Yu ta yu kũte mbua, waĩle ũng'ithya o daily sukuma. Ĩĩ. Okay. Ũng'ithasya saa siana, kwakya ĩ ya wĩoo? Mostly wendaa ũng'ithya wĩoo. Na ũmanyaa ata kana kĩw'ũ kyu nĩkĩanie? Ĩtengemeaa yu ndwang'ithya ũmũnthĩ. Ũtonya ũka wang'ithya ũmũnthĩ wĩoo ũkoka ũnĩ, vaa saa 8 ũu. Ũkasisya mboka yaku nĩyĩendee nesa kana nĩĩkomie. Weethĩa ĩkomie ĩkakwony'a waĩle ongelanga kĩw'ũ, nĩ kana kĩ last long. Ĩĩ. Management kũisũvĩa ĩ. Ũsũvĩaa, twambĩĩe ĩ sukuma nĩ kenda tũthi spinach. Sukuma wĩsũvĩaa ata ĩla syĩ mũũndanĩ? Sukuma ĩla syĩ mũũndanĩ, wamina ũvanda, kĩndũ kya mbee, wavanda mũũndanĩ, kĩndũ kya mbee nĩ make sure vai yĩia. Mũũnda waku nĩ mũtheu. Yes. Na mũũnda waku ethĩwa wĩ mũtheu, kĩla kĩngĩ nĩ kwĩkala ũisisya kana mboka yaku nĩvamĩwe nĩ tũmĩdudu, na either matũ metha mate o sawa ũisea, nĩ kana yĩkale yĩ nzeo. Ĩĩ. Mate sawa nĩ ala mavw'ana ata? Ndwĩthĩawa o ĩtũ yĩkalile yellow. Ĩĩ. Asu ũkasea ũkanengwa indo. Ĩĩ. Wĩse ĩthĩa syũnzye o nesa. Na ĩ sukuma ĩ, maũũ ala mamĩthĩnasya mũno mũno nĩ meva, na ũtonya kwĩka namo ata? Sukuma, challenge kya sukuma no ũmuu kũũ kwitũ, ũmuu na kĩinyũ. Ĩĩ. Wasya ũmuu wĩkĩaa? Ũmuu twĩkĩaa ona kĩinyũ, wĩkĩaa, twĩtĩkĩasya mũu, kana tũkaseũvya, o ve o ndawa tũseũvasya ya kũvulany'a mĩtĩ tũkainda. Tũkomba ngoi sukuma. Na kĩinyũ kĩikw'a? Kĩinyũ kĩithela vyũ. Ĩĩ. Nayo spinach yĩthĩnaw'a nĩ kyaũ? Spinach ndĩ mathĩna asu maingĩ. Ĩĩ. Spinach kĩla kĩsumbũaa nĩ mbaa. Wamina ũvanda spinach, eka kũng'ithya. Unless kwĩthe mbaa, spinach ndĩ ũndũ ũngĩ no kũvanda, ĩĩ, kwĩkĩa vũũ na kũvetangĩa yĩia. Ĩĩ. Kĩla kĩtonya ũkwĩthĩa no mbaa. Ĩĩ. Kũu kũndũ yu kũla kũvyũ vyũ, ĩĩ, spinach wamina ũvanda no vũũ na kĩw'ũ. So spinach ũmanyaa ata kana yĩna mbaa? Matũ mambĩĩa ũkwata tũ spot twa white. Ĩĩ. Okay. Na wĩkanaa nayo ata? Wona yamba ũkwatwa ĩ mbaa twambaa ũsea ala makwatiwe. Ĩĩ. Na mostly twendaa kũia vandũ ve sua. Ĩĩ. Nũndũ vala ve sua mbaa ndĩkwataa mũno. Ĩĩ. Ve nĩmũkũnaa ndawa ĩ yavinyĩwa mũno ĩ kana mwĩkaa ata kana ve ũndũ yĩkawa? Spinach tũikũnaa ndawa. Ĩĩ. No kumya matũ ala tũkĩtaa umya matũ ala me affected. Suanĩ. Ĩĩ, na tũiya vandũ ve sua. Ya mwiso, ũĩmi ũno ũkũtethetye ata? Ũĩmi ũũ nũtethetye mũno. Nĩkĩtha kĩndũ kya mbee, kĩla mũthenya weka ĩsavu mũndũ waĩle ũtũmĩa at least 200 ma mboka. Kwoou kĩla mũthenya naĩle ũsave 200 ma kũũa mboka, nũndũ mboka yĩ nza. Okay. Na ve ũndũ ũngĩ ũĩmi wa ũtethya in general? Ũĩmi nũtethetye mũno nũndũ ũkaa ũkethĩa ũilye mũndũ ũkaa kwĩa ndienda mboka, o ũkamũteyo ila mboka. Ĩĩ. Syĩthĩe sya nursery, syĩthĩe nĩ ingĩ. Ĩĩ. Ona nona ũndũ yĩilye. Ĩĩ. Ĩthangũ yĩilye no ndeeaa mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ nĩũkaa akethĩa syanakavie mũno akasya. Oh, akeka ũthi kũendeea. Akakĩta ũkua wa akaĩae kwake. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno, nĩwatũtethya mũno. Mũndũ endaa kũũvikĩa, atonya kũũvikĩa ata? Mũneene ĩũlũ wa ũĩmi. Mũndũ endaa ũmbikĩa, no tũkomane kwa social media, nĩthĩawa Facebook, ta John Mulwa J. Na pia no ambikĩe kwĩsĩla nambanĩ yakwa ya simũ, tũkavikĩana kũneena ĩũlũ. Nĩ Mũtongoi TV. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Ũmũnthĩ twenda kũisya mowau ma mĩthemba ya mĩnyoo, kana tũmĩtaa nzoka sya nda. Mĩnyoo na mĩthemba ĩsu nĩ mĩthemba mingĩ. Ti mũnyoo, ti, ndwĩthĩawa wĩ mũthemba ũmwe, nĩ mĩthemba mingĩ. Na kwa kawaita, yumaa nũndũ wa mothyũlũlũko, yĩsĩlaa lĩunĩ, kana ĩkesĩla kĩw'ũnĩ, ĩkesĩla mokonĩ. Na ĩla yamina ũvika nda na yambĩĩa kwingĩva, wĩthĩaa kana kaya lĩu, nĩyo yĩũya lĩu ũla mwingĩ, wĩthĩaa kana kau kaitonya kwongela kĩlo. Na mĩnyoo ĩngĩ yambĩĩa ũnyw'a nthakame ya kana, wĩthĩa kana kaĩ na nthakame ĩanĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa itumi isu, wĩthĩa kana kaĩ na ũima mũseo waĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, wĩthĩaa kũu kwitũ twĩ na intervention syĩkawa nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ma silikalĩ na ma kĩene ya ũsũvĩa na syana sitũ na mathara ma mĩnyoo. Kĩla kana kamina ũvikya mwaka ũmwe, nĩkaĩle kwĩtha kainengwa supplementation ya kũsiana na mathĩna ma nzoka sya nda kana mĩnyoo ya nda. Na ndawa isu inenganawe ĩtina wa kĩla myei 6, ĩtina wa mwaka ũmwe, kainengawe ke ĩtheo wa mwaka ũmwe. Na kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana nĩ asyai, nũndũ ndawa ii syĩ kĩla vandũ, ũhakikishe kana mwana waku amina ũvika mwaka ũmwe, ĩtina wa kĩla myei 6, nĩwamũtwaa sivitalĩ, aenda athimwa kĩlo, aenda athimwa ũasa, na anengwa vitamin A, na anengwa ndawa sya mĩnyoo, nĩ kana wĩthĩe nũtonya kwĩana nesa ũndũ waĩlĩte. Na ethĩwa wĩ na thĩna ũngĩ, awase wetambya, nĩ kana wĩthĩe mwana nĩwĩana na ũima mũseo wa mwĩĩ. Na maandĩko measya, taĩle ĩthĩwa tĩsĩ kana mwĩĩ wakwa nĩ ĩkalũ ya Ngai. Kwĩ andũ angĩ ũkwataa wona kana mĩtwaano, maikalaa mĩtwaano nũndũ maumanĩwe. Ngai ndendaa kũũngama na aimũkitĩa Navothi, ayĩĩvanĩsya vandũ aĩvanĩsye Navothi, nũndũ nũnooaiwe na mũũnda wake wooswa. Vandũ vala va mwanya Ngai ũtonya kwĩkala, na ayĩkala kwa ũvuany'o, na ayĩũtethya nĩ nthĩnĩ waku. Laana, aĩkĩsw'a laana. Angĩ mekĩsw'a laana ya kĩsirani, ekalaa akũnĩtwe makovi nĩ mũsee wake. Enda ũmwĩe atĩĩ, nĩũaĩte, na ĩngĩ nĩwosete. Vala ngitĩ ĩnalambalambĩlye nthakame ya Navothi, vo ngitĩ ĩkalambalambĩlye nthakame yaku. Maombi yangu yafike kwako. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Undi Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩa kĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Steven Mwema, na twĩ na Sharon Ndinda nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩe na kũsisya amwe mamo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kwambĩa mũvango wa kwaĩlya malelũ ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ. Sukulu wa mũsingi wa Vinda Mĩambanĩ Kitui kũendeea kũvingwa nĩ ngusanĩsyo sya kĩtheka. Ngavana Wamatangi easya omboe viasala syake Ilovi nĩ ũteti ndaketye ũngavana 2027. Na Kindiki kwasya silikalĩ nĩyumĩtye silingi bilioni 6 kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Masakũ, na mũno ala methĩĩtwe mainyamaa mũno maũndũnĩ ma ũkui kumana na thĩna wa malelũ kwanangĩka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ndũanĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwambĩĩsya walany'o wa kũtemwa kwa malelũ aa kana Barabara Mashinani Initiative nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya Lilongwe, sokonĩ wa Mũtitũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana Wavinya nĩwaelesya kana walany'o ũũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya mĩkalĩle ya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkui nĩmethĩwa me maĩlu. Dan. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nanena vaa kĩwanzanĩ kya Lilongwe, kĩla kĩ Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vaa nĩwaelesya kana kũthooa kwa matinga aa 13 meĩtha maitetheesya kũvingũa na kũamya malelũ ala maminĩte ũthĩny'a ene nthĩ malikĩte isionĩ sya ndũanĩ. For too long, our ambition were held back by tired, broken machinery. We had the will, but we lacked the tools. Progress was slow and delays were costly. I can say again, that era ends today, ladies and gentlemen. Today, we are not just launching equipment, we are launching a new era of self-resilience. I am proud to unveil 10 brand new graders, two high-performance rollers, one heavy-duty wheel loader. Kwa ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana kũvingũa kwa malelũ aa nĩ kwĩanĩsya watho wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũndũ ene nthĩ aingĩ yu ala methĩĩtwe mainyamaa isionĩ sya ndũanĩ meĩtha matonya ũtambũka isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvikya malĩu moo masokonĩ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũla mananyamaa vau ĩtina. When I took office, I gave you my word, chakula mezani, pesa mfukoni. You cannot put food on the table if the farmer cannot reach the market. You cannot put money in your pocket if the trader is stuck in the mud. Roads are the veins of our economy. If they are blocked, the county cannot breathe. I promise that we will not just talk about wealth, we will build the foundation for it. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla malelũ me kĩvathũkany'o maendee na ũseũvw'a vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, wĩvo lelũ wa Katangi, Kĩthimanĩ, Kathalanĩ, Kaveanĩ na Nzaikonĩ, o ũndũ ũmwe na ũla wa Kinga Airways, isu syonthe iminĩte kwĩkĩwa lami, o kũu malelũ angĩ maendee na ũtemwa na kwĩkĩwa maramu. Mashinani program to the next level. No more waiting for contractors. No more excuses. We are going to grade thousands of kilometers in-house, saving millions of shillings that will go right back to serving the citizens of the great county. Since the launch of the Barabara Mashinani, program, we made significant strides, including 3,158.39 kilometers of roads graded. As we witness this great milestone, we must appreciate that road is never just a road. Ĩtambya ĩla yĩendee na ũkathĩĩwa na andũ me kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, me vo ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o ala mananamaĩte mũno myakanĩ mĩvĩtũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wĩ Mĩambanĩ, Kitui Central, kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa asyai kumya ũnyungunyĩko kumana na kĩla meũweta ta kwoswa kwa kĩtheka kya sukulu kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, nĩũendee kwĩkala wĩ mũvinge. Kavindanĩ kau, County Commissioner vamwe na Director wa kĩsomo kaũntĩnĩ ĩĩ measya silikalĩ nĩyĩendee kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ii nĩsyathela, asyai mayasya mayĩtũnga syana syoo sukulunĩ ũũ ngusanĩsyo ii itaminĩtwe. Onesmus. Sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wodinĩ ya Mĩambanĩ Kitui kya Katĩ, no ũvingĩtwe ĩtina wa asyai kũvetanga amanyĩw'a maileana na kĩla manaweta ve na sehemu ya kĩwanza kya sukulu ĩsu yosetwe nĩ mũndũ na kwaka nyũmba sya kũkũnĩwa atandĩthya vala makwenda kĩwanza kĩu kĩtũngwe sukulu no kana matũnge amanyĩw'a moo. Ũũ nĩw'o maũndũ maneeilye mwambĩlĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ, asyai asu maivetanga amanyĩw'a moo sukulu. Nĩtũumya syana sitũ sukulu nũndũ wa mũndũ ũla waakie sukulu kĩwanzanĩ kitũ, vuloti syake, ambĩĩa ũteea mĩkũka, vangi, ũkĩ, syana sitũ nĩvo syauma sukulu, syendaa, syĩnyw'a, o na syũkaa sukulu, saa ingĩ manyw'ĩte, ũkwĩthĩa makwenda kũvũa mwalimũ. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũũ nĩwaweta kana maovisa ma itheka nĩmatambũka sukulunĩ ũũ wa Vinda kũthĩnĩkĩa vata ũsu, vala waweta kana kũvetanga amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩ asyai nĩ kũtũnga amanyĩw'a na ĩtina kĩsomonĩ. You can see the DCC Kitui Central has left already. We have gone for a baraza with the lands people so that they can be able to get the correct information that is required, and if need be, initiate the process if there is any need. Of course, there is a process of recovering public land if lost and where there is a title. Nullification process is not just going and pronouncing that we have today recovered this piece of land, you can just go. There is a process to it. So I'm also requesting parents to be patient. Withdrawing kids from school is not assisting in any way. We are losing time that is precious. Teachers are idle. And at the end of the day, we will resolve the problem. Maovisa ma itheka meikwatwa kũmanya kana kĩtheka kĩĩ kĩkwetwe kwĩthĩa kyosetwe nĩ kya sukulu kana nĩ kya mũndũ mbene. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Khalif Isaac, nake nĩwaweta maovisa ma kĩsomo nĩmatambũkĩte sukulunĩ ũsu kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũthĩnĩkĩa vata ũũ no kana amanyĩw'a masyokethye masukulu ta tene na kĩsomo kĩyĩendeea. As to Vinda, the county commissioner and his team and our ministry, we are handling. Even yesterday, I went to Vinda Primary. That will be sorted out. There are two issues there. There's that closure of school by parents, and there is the land dispute between the school and somebody who encroached into the school. The land issue will be handled by the Land Commission. The school should continue. We are putting all efforts in place. It will function and they will open either today or tomorrow after the baraza by the NGAO team and our team that is proceeding there. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala makũsĩa amanyĩw'a 190 ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KJSEA na maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati na manooswa nĩ Elimu Scholarship Program, vala makũlekasw'a no kana kũthi masukulunĩ ala mosetwe, vala makwĩkwatw'a kũlika masukulunĩ asu wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ kwosa kĩsomo na ũito na kũveta maũvĩngĩĩsĩku ala methĩĩtwe vo. Aineenea sukulunĩ wa 8 wa Tala kyathĩnĩ kya kũnyaĩĩkya ilovia sya basarĩ, Mule aweta ve vata wa ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kwongelanga ilovia ila ivathĩwe kĩsomo na kũete wĩananu nongi kũeka kũvinyĩĩa amanyĩw'a ĩla meũsoma imanyĩsyonĩ nene. Boniface. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana ethĩwa nĩvethĩwa na ũneenany'a wĩna ũmĩlu mwingĩ, nĩvatonyeka kĩsomo kĩkethĩwa kya mana kwĩ sukulu sya sekondalĩ na sya mũsingi va Kenya, ũndũ ũla waĩle mokonĩ ma ayumbe na kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyaĩla. As a country, we must start an honest conversation regarding education in this country. And I want to join my colleague, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, that if we are serious enough as a country, we are able to fund free primary, free secondary education, and support students at the university. We require only 30 billion shillings. Kĩĩ aweta kana kĩtonya kwĩsĩla wĩany'a wa masavu mena ũmĩlu na ũthei katĩkatĩ wa ayumbe na silikalĩ ya katĩ, na ĩngĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩmaeka ũvinyĩĩka nĩ maũndũ ma kĩsomo. I want to urge my colleagues, members of parliament, if you are honest enough, we release 10 billion shillings from our kitty. The Equalization Fund releases 10 billion shillings, and the government releases 10 billion shillings, and we have free primary and secondary education in this country for all Kenyan students. Then we strengthen the HELB. And we review the model of funding in the universities to be affordable to all Kenyans from all walks of life. Ĩngĩ ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩany'a wa ilovia wĩna wĩananu mwingĩ ĩũlũ wa amanyĩw'a ma masukulu, kũĩkĩĩthya vai amwe manaũmĩa kana manaĩva ilovia mbingĩ kũvĩta ala angĩ. We cannot have a situation whereby one student in the university is paying 500,000 and the other one is paying 25,000. The constitution is very clear that there must be equitable distribution of resources in this country. We are just demanding as Kenyans, let the constitution be implemented in totality, and there not be any further discrimination of Kenyan students going to the future. Ĩngĩ kũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana nĩyaveta mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa amanyĩw'a ma grade 10 ala maendee na ũvĩngĩĩsĩka kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o. The national government, through the Ministry of Education and the entire stakeholders, to kindly, kindly move with speed to resolve the confusion at grade 10. Please, I want to urge the government to move with speed to resolve the issue of confusion within grade 10. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwaneena kumana na kũmbwangwa kwa maviasala kauta make ala me kĩsionĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayasya kĩĩ kyumanĩte na maũndũ ma ũteti na kĩkiwe kũmũsiĩĩa kũkita kĩvĩla kya ũngavana mwakanĩ tũendete wa 2027. Aineenea vala ĩseso yĩĩ ya kũmbwangwa kwa maviasala aa ĩtwaiwe ĩseso ĩla yĩũwetekana ta yĩ ungu wa ũsesei wa maovisa ma volisi, easya nĩwe mwene maviasala asu, vala ũkwasya we ndeĩvanĩsya, ĩndĩ eatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya mĩao kũkwata aki, na kana nũkũendeea kũthũkũma andũ ma Kiambu ate kũsiĩĩwa nĩ ũkũno ũsu. Joseph. Ngavana ũũ wa Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwesa ũneenea kĩko kĩĩ kĩla kĩtwaĩiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala viasala syake ila syĩ ũtee wa kĩwanza kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi syombwangiwe syonthe nĩ silikalĩ kũtũmĩa matinga na kũkwata wasyo wa lato mũnene kwĩ vo kwanangĩka kwa syĩndũ ta ngalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Wamatangi nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ vanene, aikĩkonany'a na maũndũ ma ũteti na mũũngamo wake vala wasya kana vai mũndũ eĩsa ũmũtelemya aumĩe kĩng'ang'anĩonĩ kyake kya kwĩtya ũngavana wa kaũntĩ ya Kiambu mwakanĩ tũendete wa 2027. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Ĩngĩ, gavana nĩwaelesye ta we mwene viasala ũũ kwĩanana na mĩao, na ta waatĩĩie mĩao kũkomboa kĩlungu kyu kya mũũnda myaka 65 kuma kwa Kenya Railways, vala wĩthĩĩtwe ayĩĩva rendi kĩla mwai ũndũ meew'anie. Mungu habagui. Na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari, nikapanda ngazi kidogo, nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari, sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa, nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65, na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising these things. Viasala ila ivikĩĩie na kwanangwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩ syĩndũ ta vandũ va kũthambĩsya ngalĩ na kũiseũvĩsya maũteli, katĩ wa viasala ingĩ. Ĩseso ĩla ĩtwaĩiw'e ungu wa ũsesei mũvyũ mũno wa maovisaa ma volisi. Baada ya hiyo, hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea. Hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu, karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndio Singapore unatengeneza? Hii ndio Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa mauvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana silikalĩ nĩminĩte kũnengane mbee wa silingi bilioni 6 nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe mũvĩtu kũkitana na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, vala silikalĩ ĩnenganĩte lĩu, kĩw'ũ, ndawa na syĩndũ ingĩ kwa ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao ũũ. Kindiki asya kana silikalĩ nĩkũendeea kũnengane silingi bilioni 1 kĩla mwai kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao ũũ, aikũlya makundi angĩ kwĩyumĩlya na kũtetheesya aa. Yes, please, let's be upstanding. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo kya 14 kya ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesye kana ilovia ii ivanĩte kũkitana na mũnyao, kũnengane lĩu, kĩw'ũ na kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ isio ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao vamwe na kũtetheesya indo. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. Nũkũweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyongela bilioni ingĩ 4 kĩla mwai kũtetheesya isio isu, aimakũlya ene nthĩ maikaĩthĩwe na wia nĩkwĩthĩwa nĩmakũvikĩĩa kũtetheka. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. 2 weeks ago, actually last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last one month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Ĩngĩ yu nĩwaumya wĩtano kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kũmĩkwata mbau silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata na kwĩanĩsya bilioni 2 na ila syĩthĩĩtwe ikosekana kĩla mwei kũanĩsya mũvango ũũ. Kenya has already made the commitment for 4 billion shillings every 30 days, and will review the situation based on the information we receive. I therefore want to assure all the people of Kenya that the government considers the situation as a serious situation, and the government has mobilized all available resources to prevent loss of life and loss of livelihood to the people of Kenya. So we're taking action. There was a bit of delay, a bit because of the holiday season, but I think from this week we'll see a lot of action everywhere. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, Ahmed Abdillahi, nĩwakũlya matambya ala maĩlĩte mavikĩe kwoswa mĩtũkĩ kũsianĩa mbanga na wasyo isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao. The poor performance of the recent rainy season has resulted in inadequate water recharge, deteriorating rangeland conditions, reduced agricultural production, and increasing humanitarian pressure. While ASAL counties are the most affected, spillover effects are increasingly being felt even in non-ASAL counties through rising food prices, water stress, and in many cases, livelihood disruptions. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twĩsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũsyokethetye. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩĩa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Kũyũ, easya kana angangany'a ala mevo maũndũnĩ ma kĩw'ũ mayĩsiĩĩa mawalyũku ala maendee kwĩkwa kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa makambuni ma kĩw'ũ ma kaunti. Kũyũ easya kana kaunti ya Masakũ nĩnengetwe ĩvinda ya myaka 3 kwaĩlya makambuni ma kĩw'ũ na kwaĩlya ũthũkũmi. Ayasya kana ndeĩtĩkĩla maũndũ ma ũteti kũsiĩĩa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩw'ũ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Easya. Waziri Kũyũ eweta Ngavana Wavinya Ndeti ta wanengiwe ĩvinda ya myaka 3 nĩ Senate kũĩkĩĩthya nĩwalũnga maũndũ ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kambuni sya kĩw'ũ ila syĩ Masakũ. Twĩ mwaka wa 13 kuma devolution yeekĩwa, na nĩmũtavya nesa, candidly, ĩla andũ masasya nĩtumanĩle. Oyu twĩeleza twĩneenanĩsya ngewa ya thĩna wa kĩw'ũ. Problem ĩla twĩ nayo Masakũ na yonekie nĩ Senate mwaka wa 2023, ĩla twaendie ku defend water companies katika County Public Investment Committee ya Senate, nĩmatũtavisye nesa, nĩmaumisye governor directives na mamũatĩĩsya valũa ewa, "You have 3 years to restructure to bring water reforms in the county." Na mwĩao wasasya ekĩe task force. Ekĩa task force, yathiũũka Masakũ yonthe, yanengane recommendations. Recommendations isu nĩsyo mũnonie through the governor na ngazeti board ĩmwe ya Machakos Water Sanitation Company PLC. Company isu ndũyaĩle kwĩka kĩla sub county yĩtha na regional office. Yu ndatĩka ĩtũneena Masinga vai regional office vandũ ũthi ũweta ngewa ya kĩw'ũ. Twaĩlĩte na regional office ya water service provider. Mũthi ũkũsisya ngewa ya ũreticulate kĩw'ũ, last mile connectivity, akasisya maũndũ asu, ũkesethĩa kĩla mũndũ ena kĩw'ũ, na kĩithũka, kĩisũvw'a ũnĩnĩ. Kũyũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ angangany'a ala ũkũweta ta methĩĩtwe maileana na mawalyũku aya, na vala waweta ndeĩsa ũmanenga yanya ya kũlikya ũteti ĩsesonĩ yĩĩ. Nĩnĩwie andũ maneenie mavoko, and I want to address them now specifically. Reforms isu sya kĩw'ũ tũikũũngamya. Nĩtwĩsĩ kĩla kĩũtuma mũneena nĩ your vested personal interests, and we are not interested in them. Nyie ngĩneena nĩ Masinga ũmũnthĩ nĩnaweta kana I'm moving forward, nĩngwĩkĩa syĩndũ sya kĩw'ũ in order, no matter the consequences. Somebody has to do the right thing. Na ĩvinda nĩyĩvikie, ndiũ postpone, na ndienda ũneenewa. Nĩngwĩka ũndũ mwĩao ũmbĩaa, nĩ kana kĩla mũndũ akwate kĩw'ũ. O ĩngĩ nĩwavyaĩa netheka ũneeni wa amwe ma ene nthĩ kuma Mavoko, ala mewetete mena mũvango wa kũthamĩĩsya maovisi ma kĩw'ũ kĩlio mbungenĩ kya Yatta. Vai ũndũ twĩtha tũineena ũmũnthĩ, ũkambĩa Syokimau vaithaa kĩw'ũ piped, ati menyw'a kĩw'ũ kya ndovoi. Ata? Twĩtha tũineena mũkambĩa Githunguri na Joska kũi kĩw'ũ, ati manyusaa kĩw'ũ kya ndovoi. Na mwimbĩa ati twenda self preservation ya mũndũ ũmwe ũmbakĩtwe nĩ mĩkora, broker enzake. Nye katika nzĩa ya kũreform syĩw'ũ, I'm not taking any hostage. Na nĩmũtavya in the next 2 to 3 months, company isu yĩtha yĩ operational, nĩ kana tũmĩnenge tũthĩna tũũ tũnini twa ũndĩlũ na ndovoi syonthe syĩ Masakũ syonthe, kĩla region ĩnewe ndovoi syayo, Wĩsĩthĩa the problem sya ũresolve isiw'ũ nĩ local. Nakwa nĩtianĩw'e na my core mandate. Core mandate ya county nĩ kũ provide ĩ commodity. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya Kenya nĩendee kwaka kĩsese kya mwaki wa sola kũya kĩsionĩ kya Baricho Water Works kaũntĩnĩ ya Kilifi, kĩeleelonĩ kya kũolanga ngalama ya kũkũna kĩw'ũ kaũntĩnĩ ya Kilifi na Mombasa. Mũlatĩ ũũ ũtwaiwe nĩ ĩkundi ya Coast Water Works Development Agency, ĩla ĩtethetw'e na ilovia kuma venginĩ wa World Bank ungu wa mũlatĩ wa kĩw'ũ na ũtheu, vala ũkwĩkwatĩw'a kũtheesya mathiĩ ma mwaki wa sitima ala oyu mavikĩte katĩ wa milioni 60 na 70 mwei ũmwe. Mũlatĩ ũũ ũla ũkũtwaĩwa nĩ mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Coast Water na vengi wa World Bank ũvanĩte kũolanga ngalama ya mwaki wa sitima kuma milioni 70 kwa kĩla mwei, ngalama ĩla yĩthĩĩtwe yĩkwatĩkana kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ya Mombasa na Kilifi. Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. So because of that, there has been a lot of challenges. The bills are very high. Currently, the bill is about 60 million Kenya shillings per month. So we have been having donors, especially our development partner is World Bank and others, the AFD and all that. But World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. We negotiated and they agreed to do this solar, it's called what, solar power plant, so that it can reduce the power bill for this plant. Injinia wa mũvĩa ũũ wa Coast Water Works Development, David Kanui, nĩũkũweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnany'a na Kenya Power, aiweta kana yu ũtũmĩi wa sola kũnyaĩĩkya kĩw'ũ nũkwĩthwa ũimaolea ngalama ya kũkũna kĩw'ũ na kũĩkĩĩthya nĩkyamavikĩa ene nthĩ kavindanĩ kala kaĩlĩte. So what we have done is that this plant has a capacity of 4.6 megawatts, the solar system. It has a capacity of 4.6 megawatts. And basically what it will do is that it will power all the boreholes, 11 of them. Then it will also power the high lift to Malindi. That's phase one. Phase two will come in the near future, and phase two will now be powering the pumping of water to Mombasa. Currently, this phase one is for Malindi high lift and the boreholes. Phase two will be high lift to Mombasa. Sola ii yu syĩthĩwa syĩkũna kĩw'ũ kuma kwĩ ndovoi 11 na kũĩkĩĩthya kana nĩkyamavikĩĩa ene nthĩ ma Malindi kauntinĩ ya Kilifi, vala kĩlungu kya kelĩ kya mũlatĩ ũũ kĩkwĩthĩwa kĩete sola ingĩ sya kũkũna kĩw'ũ nginya kauntinĩ ya Mombasa, mũlatĩ ũla yu ũkwĩthĩwa ũyola ngalama ya mwaki kwa silingi milioni 10. Components that we use, like solar panels, their lifespan is of 25 years. The other components, we have a small battery bank, which is helping to even out and stabilize power. If there's a passing cloud, then at least they can continue to work, and also, and especially, it gives the signal to the system so that during the day they are able to harvest as much of the sun as is possible. Now, the lifespan of the batteries is, we are using lithium ion batteries, and it's about, what, 10 to 15 years. After that, then we will need to replace. Expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million. Of course, you have seen we have had some disconnection here and there. When we are not able to pay the bill, Kenya Power is very quick to disconnect because they are also collecting revenue, and we don't have problem with them because when we talk to them, they always reconnect and we pay the bill. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Aĩmi ma maembe kauntinĩ ya Makueni nĩmenda ngavana wa kaunti Mutula Kilonzo Junior alikĩlĩĩle ũthoowi wa maembe ũla meũweta nĩ ũlikĩtw'e ũlũsani nĩ maovisa ma silikalĩ ya kaunti yake. Aĩmi aa ma maembe kuma Kalamba meweta methooewa maembe moo kwa silingi 3 kwa kilo ũtee na wĩw'ano ũla manetĩkĩlanĩte wa silingi na silikalĩ kwa kilo kĩmwe silingi 19. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo, aĩmi aa meweta kana oyu maendee kũtalany'a wasya wa maembe moo kũya mĩũndanĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũkũna mũũngũ mbũlĩoka kũthooa maembe mathĩte kũa maembe kwĩsĩla ngwatanĩo sya aĩmi ma matunda kana cooperatives, nĩ kana mathiwe nĩ mũtambo wa matunda wa Kalamba ateo yaema kũa. Mwaka wĩyo nĩw'o wĩ na maembe kũndũ kũtano mbee wa mwaka ũtĩ, na kũkovika ĩyo. Andũ ala makũtesaa maembe na andũ ala manusũasya maembe katika kũmindo mũtambo, ona tĩtĩsĩ ũmwe, ona taoni ĩlonyi ĩmwe. Na mbali na kwĩya nĩ chairman, nĩ mũsani, na nĩ representative wa Nzaũ ngalĩko ĩno nyoko. Netelete maloli, netelete maloli tĩse kũa maembe. Tethĩa mũtambo nĩũsũie na wekĩa 240 tons, tinendeka, nĩ nyosu, tinendekaa tani 14 sya mbaĩa. Kwoou nĩasasya vatonyeka kwa nzĩa zozote tĩtavw'e ũla ũnowie maembe, ũla ũnaetie maembe katika kĩpindi kyu, ũla wetie 240 tons, tani tietaa 10 kwa matukũ elĩ kana matukũ atatũ, inaetiwe ata? Na nũũ? Nĩnesĩlaa va? Na ũla responsible nũũ? Aĩmi aa mayonany'a wia wa kana ve ũlũsani ũtwaiwe nthĩnĩ wa ũthoosya wa maembe kĩthiinĩ kĩĩ kya Kalamba, vala menda Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũlikĩla katĩ na kũthiana kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Yu manũsũie kĩthiinĩ ata? Ithyĩ twambĩĩte kũlea kwosewa maembe maitũ. Ũu nĩw'o tũũkũlya serikali yaitũ nzeo kaũndinĩ ya Makueni ĩtongoew'e nĩ His Excellency Governor Mutula Kilonzo a intervene ena atongoi ala angĩ onthe na MCA. Twĩ na speaker vaa nĩweew'a kĩĩo kitũ, mamanye ũndũ tũtonya ũtetheka kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Maembe asu moswe. Nũndũ nĩmekwanangĩkya mũũndanĩ, na tũĩmĩte na ngalama, ndawa ila tũtũmĩĩte nĩ mbingĩ. Kavindanĩ kau, spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu nĩwaweta ta mbunge ya Makueni nĩmeũlikĩla katĩ kũsyĩmana na athũkũmi ma silikalĩ ya Makueni ala malikilye ũlũsani ũthooanĩ wa maembe kauntinĩ ya Makueni. Tũyĩvũa ngũĩ na ĩlaa ya mũembe ya mwananchi, pigs sya mwananchi, nũndũ yu kĩĩ kĩvingũie mwanya kwa mbuloka mambĩa kwasya, ona mwalea tũteea kĩthiinĩ kyusũie, kwoou tũteei kĩlo kĩmwe kwa silingi 3. Na nũndũ farmers nĩ desperate, oyu maendee na kũũmĩa. Kĩndũ kĩla kĩendee vaa, chief executive wa Kalamba tĩaĩthĩwa kĩndũ kya mũthemba ũsu, no mũvaka tũkwatanĩsye ĩũlũ wa kĩndũ kĩkĩ, maembe metw'ĩka nĩmovingũa, nũndũ tethĩa ve kolokolo ũendee vo, you will take personal responsibility, na tũsakũne ta mbunge tũsisye wĩa ũndũ ũthũkũma, na itĩ siasa, na tĩyĩũvũa ngũĩ. Nũndũ matunda ma andũ ma Makueni nĩw'o uchumi wa andũ ma Makueni. Syana nĩsyaĩle kwĩtha syĩndie school fees, kana alimũ makathwa fees nũkw'a next week andũ mathosye maembe. Lakini confusion ĩla ĩlikile aĩminĩ vaa, atumĩa manyusaa ndawa sya pressure sya mbĩo mambata, maina mbesa. We can't allow such nonsense at this time. Kuma 2014, ĩla tweekie kĩthii kĩĩ, we have never been in a situation kĩthii kyu kĩtausũaa matukũ ala angĩ. Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Nzaũ Ĩkilili Kalamba kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.